olsun, bastın baylığın versin, kendin sağlığın versin, yetkisi tekin versin, sancılık ben kolculuk deyip ol, spotay meyman da sayıp ol, toray burada iş aldır ol, nur mümmet deyip aldır ol, amin. Amin bulu versin, rahmet müne aksakal, kokmarımızı açıp satan atacaksı bırak batasın bir de. Енді мынау төрешілерді таңсырым өтсек, жоғарғы мәреде Шыңғыс ағамыз болады, төменгі мәреде рахат, екі төреші болады, құрметті шабандоздар, төрешілер жақсылап көріп алыңыздар. Сворный вариант болса, түкеге ешкім тимесін, соны жақсылап естіп алыңыздар. Болды мұна астың басында, үлкен астың басында Құран бағышталған екен алшабандоздар. Енді микрофон кезегін төрешіге береміз. Шәке. Құран көке, өзіңізді жақсы бір ақбата беріңіз. Мұна енді Таняреніңіз сізден бір ниет қылып атқан екен, бір ақбатаңызды беріп, осы Мерке ауданының тумасы Құран көкем елге жұртқа танымал, елдің елеулісі, халықтың қалаулысы. Енді микрофон кезегін Құран көкеме береміз. Көке, ассалауму алейкум. Мына көкпарға жиналған көпшілік өнер риза болмайды, тірі байымайды дейді. Мына ағамыздың жатқан жері жайлы болсын, жақсылық болсын, тек қана тойға келейік. Жігіттер, мына бері жақындаңыздар, көкпарды бастайық, уже үштен асып баратыр, ерте боп кеш боп қалмасын. Жігіттер, мынау мәре үлкен 25 метр, мәреге тиіп жату керек көкпар текеміз. Киіп жатпаса ол саналмайды, ол ананың еңбегі бар, анаусы бар деген әңгіме болмасын. Одан кейін мынау ортада додада көкпарда айналып атқан кезде, ат құлаған кезде төрешілер тоқтатады, рахат біледі, Шыңғыс біледі, жаңа айтып жатырмыз. Иә, мына жерден доданың ішінде текені көтеріп қойып сыртта біреу құлап жатса онда тоқтамайды, естеріңізде болсын, онда тоқтамайды. Ал енді доданың ішінде құлап қалса онда тоқтайды. Мына орта мәреде сызық бар өзі, сол сызыққа жетіп теке басып баратқан бала құлайтын болса атымен, онда салым салынады. Сол жерден алып алып арғы мәреге апарып тастайды да бергі мәреге, или бергі мәреге болса арғы мәреге қарай шабады. Бұл ереже өзі біздің әкімшілікпен, спорт министрлігімен бәрімен бекітілген ереже. Сол ережеден басқа ештеңке артық кемі жоқ. Серкелеріміз міне 45-50 килограмм серкелеріміз жеңіл, жақсылап ойнап күліп шауып алыңдар. Басқа мынандай бөтен баланың тізгінінен ұстаған баланы ойыннан шығарып жібереді. Маған қара, маған қара деп біреудің тізгінінен ұстап салымдарын күйдіріп жібермеңдер. Ортада мен төрешілер бар, рахат. Барлық ауыртпашылықтардың бәрі сендерге. Бәрлерің, сендердің айтқандарың сол заң болды. Кімнің аты болса соның аты болсын, қарамаңдар ешкімге. Ал жақсылық болсын, той болсын, қазақ елімізде осындай тойлар көп болсын. Аумин. Рахмет. Ал енді Құдай қаласа ондай болса, оны Қазақстан Республикасының киімін қоюға рұқсат етіңіздер. Армен қарай көкпарымыз бастайтын боламыз. Yeah.
çapalaklarınız bunu kurmet yiyeceksiniz. Şimdi sana geliniz buna mikrofon verin, bir aytanınız olsa töreşi geliniz. Şimdi sana. Al, assalamu aleyküm, cinolgan kovum. Na bugün bu kokparımızda türünbe kulamay jatlap tardı olay. Aman bolındar bərin kulamandar. Na toy kuttu olsun. Danyar, na toylarınız kuttu olsun. Osunday toylar köp iyi versin. Na ağıttı karayıstar o mayaktan. Ana o. Ana neden bastaydı ana ucapta? Jol, jol. Mına şağım ne neden? Ağıttı karazdır. Ya, maşınaların artına ötse toktaydı. Al, türünbe kulamay, ұrıspay, talaspay, bəriniz rize olup kaytınızdar bugün endi. O kokparda ana olat, na olat. Bir-birine renjibey, bərin rizajılık koyun, bəriniz jaksı kaytınızlar. Al, kokpartın aydın aman ötünden ekkes, zau min. Al, енді құдай қаласа алғашқы сауалына атайтын боламыз. Мына енді Қанатбек көкеміздің жатқан жері жайлы топырағы торға болсын. Құдай қаласа мына оқыған Құранның сауалы тие берсін. Артына қалған ұрпақ аман болсын деген мақсатпенен Шура текені тастай жерге. Шура текені тастай. Еңке! Еңке! 200 мың теңге сауалы барасын. 200 мың теңге салымы келіп аласын. Ай, әрекет жаса. Рахат төбең мәреге бара бер. Рахат төбең мәреге бара бер. Бара бер, бара бер. А төбең мәреге шығыс кете ма болды. Еңке, бүгін де Құдай қаласа мына Шортан бектер әулетінің аз көкпар тойы, Қанатбек көкемізге арналған көкпардың мына аз көкпары, Құдай қаласа алғашқы салымдар аталды. Мына 200 мың теңге салым бары аласыздар. 200 мың теңге салымды келіп аласыздар. Еңке, Құдай қаласа мына алғашқы салымдар аталды. Мына қызыл автокөлік патруль қайда? Патруль келіңіздерші. Патруль, мына автокөліктерді алып тастаңыздар, өтініш сіздерден. Автокөліктер көкпар алаңына шықсаңыздар, болды. Ат құлап тоқта, тоқта, тоқта. Түр адам көріп тұрмыз, тоқта. Тоқта, тоқта. Тоқта, тоқта. Еңкеме, таста, таста. Таста. Еңке. Еңке. Жай олар мен дроннан көріп тұрмын, қойсаңыздаршы енді. Еңке, 200 мың теңге салым барып аласыз, 200 мың теңге салым келіп аласыздар. Мына енді сабыр түні саралтын, сабырлының бәрі алтын деген құрметті жақсы бар. Құдай қаласа мына алғашқы салым аталып жатыр. Көкпар көтеріліп жатыр, қайшама музей. Теке көтеріліп қайта жерге түсті. Айбек шабаны ұстай енді Айбек. Тоқта, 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 сықырып-сықырып жатыр жігіттер, ат тұрып кетсін, тоқта. Мирлан артындағы ат тұрсын, тоқта. Болды, еңке. Енді шабамыздар, бір-бірлеріңізге зәл қарастырыңыздар. Жерлай, көк өскен шөпке тайып құлауына мүмкін. Текенің үстінде Мирлан шабамыз айқасып жүр. Мирлан шабамыз айқасып жатыр, атыңды бұрсай басын. Осылай жатқыз енді. Келтірдің енді Мирлан шылауға. Көтер Руслан. Теке жерде.
Қолымыз көтеріп жатыр көкпарды жерді. Ынтымақ Әліпбайы. Ынтымақ шамамыз көтеріп жатыр. Көтерен ынтымақ келтірдің. Ынтымақ Әліпбайы. Сұрғоянға тейді жануар Сұрғоян. Данияр Қолған де Мұрзан Аттай дейді ынтымақ Әліпбайы. Шудан келген ынтымақ. Сәбден өзің әлен тізгінді. Мұны қоңғы көм қоразына шыққан сайғылық. Дүне жүзік. Әлем. Дүне жүзілік. Дүне жүзілік Көкпар Федерациясының президенті Данияр Қолған де Мұрзан атына тиген қабат деген ай Көкпар жерге. Теке жерде жатыр. Осы жерден ынтымақ шамамыз көтерген болатын. 200 мың теңге салым бар оластар. 200 мың теңге салымды келіп оластар. Екі. Теке жерде жалындозар айқасым жатыр. Мұны құрметті қадірмен ағайындар. Ермек шабандоз көтерді теке жерде. Сұрауданың самбодан чемпион болғаны марқұм Қанатбек көкемізге арнайы өмірден ұзғанына 10 жыл болды. Міне құдай қаласа көзі тірі болғанда 64 екелер еді. Көкеміздің жатқан жері жайлы топырағы торға болсын. Міне өлі риза болмай тірі байымас дейді. Құдай қаласы мына көкеміздің жатқан жері жайлы болсын. Артта қалған Данияр Алдияр ұрпақтары аман болсын. Алла мына кәсібіне нәсіп берсін қос азаматтың. Нұрсұлтан шабандоз көтеріп жатыр көкпарды. Төлебиден келген мына қазығы Төлебиден келген Нұрсұлтан шабандоз көтеріп жатыр. Құйдырып айландыр қаршыға. Кетірдің енді. Нұрсұлтан шабандозы бер қамшыны оңынан жетекте, қаршыға оңынан жетекте. Бәрекелді. Нұрсұлтан шабандозға тиді көкпар. Нұрсұлтан шабандозы отыра бер мұны. Төлебиден келген Түркістан облысы. Төлебидің түлегі Нұрсұлтан шабандозының тақымында. Теке жерде. Жансерік шабандоз көтерді. Жасұлан бе, Жансерік бе? Сырымызға сары келтірдің енді. Сырымызға сары. Қабат деген ай. Теке жерде. Көтер қуаныш. Қуаныш кәтен ұстай енді. Қуаныш кәтен кел. Ермек шабандоз көтерді текені жерде. Ермек шабандоз көтердің енді келтірдің. Ермек шабандоз көтер келтіріп бас енді. Мұны қоран атыдан келген Ермек шабандоз көтерді. Ермек шабандоздың тақымына кетті теке жерде. Қабат деген ай теке жерде. Теке жерде. Көкпар көтерілді мұны. Алматыдан келген Айбар шабандоз көтерді көкпарды. Алматы облысынан келген Айбар шабандоз көтеріп кетіріп басты. Жануар атқа тиді қара. Қайсатым мына тор аттың кетсін қара мына үркіп.
Айтулат Бек Бекет Мырзаны мақтан алатты сай күлігіне түйді кәсіпкер азамат. Алматы облысын тұрғыны Бекет Мырзаны атта түйді. Әміт жануардың басын жіберу керек екен. Дәу өзге төдеген атадатты аралап бұны қараңыздар. Айбар шабамыз бас сүрет, жас шабамдыз. 2005 жылғы азамат бұл Айбар шабамдыздың тақымында. Бекет жерде, қабат деген ой. Төменгі мәреке жақындап қалды, Құдай қаласа мына төменгі мәреке. Төменгі мәреке көкпар жақындап қалды, ардақ ағайын. Ойында көзім үрі жеткенше хабарлаймыз. Көтереміз Самат Шабандоз, көтереміз Самат. Самат Шабандоз көтереміз, қос қолдап көтер. Ай, Ислам құйдырып айландыр, құйдырып айландыр. Самат Шабандоз. Оғылы Самат Шабандозға тиді, көтереміз Самат. Қабат деген ай, текет жерде. Антымақ шабамыз ұстап жатыр текенімін, антымақ шабамыз көтеріп жатыр қардақ тағайын. Антымақ Әліпбаев ұстап жатыр текені. Теке жерде. Алғашқын салымның қызықты сәттері ардақты ағайындар мұны. Салым әліп, салымған жоқ сағат 3:49 кетті. Тарды бір, тарды бір. 3:49 кетті мұны әлі салым салымған жоқ. Теке жерде жатыр. Бұны төмен мәреке жақын жерде ма телефон кімдікі алсаңыздар. Самға Шабандоз көтерді көкпарды жерден Самға Шабандоз. Көтерді Ислам Шабандоз кетірді енді Ислам. Ооо, сейті бақылық көкеміздің. Кек таратты сай күлігіне тиді. Бұлатты басын ашып жібер, бұлатты сырын білеміз енді. Қаршыға жібер атты басын қаршыға. Қамшыр жібер, кек тарды ұстама, тізгін ұстама. Тізгін ұстамаса атты жіберсін. Жіберсін атты басын. Жібер атты басын ұстама. Ашып жібер бұл жануар кетеді бұл. Қамшыр жібер атқа бұлар. Ислам Шабандозының тақымында көкпар. Сейіт Вахыды көкеміздің аты. Аты аты кектар. Мұна Ислам Шабандоз басын көкпарды. Ислам отыра бір бір көтер бас Ислам. Кеп қалдың отыра бер айналған Ислам жан отыра бер кеп қалдың. Көкпар қолдан қолға ұсып кетті. Айбек Шабандозға тиді, Айбек Шабандозға Алматыдан келген. Айбек Шабандоз теке жерде.
партиясы калдык ардакта кайымына кайшабыбыздын мерейүүсүн болот. Мына бир насип эткен шабандозго берип турган энди бул көк парк Кудай кааласа. Антымак шабандоз тап жатыр деген антымак Альпай. Теге әлі жерде. Көтерілді, Ақсыпар Типбек қай шабандозда отырсы? Кимебек шабандозда отырсы ма деймін да, мұны салым салымды жалау түсті есболат жамбыр көтеріп қой. Мұны тесе атқаға тастады, қайтуы 200 мың теңге. Айнабек шабандоз көтерді көкпарды. Айнабек шабандозға тиді көкпар, жоғарғы мәрек келе жатыр. Қатчаны бар қарагерге тиді қара, мұны бәрек келді. Айнабек берді құлып басып келе жатыр көкпарды. Чекеден ашықты. Бер айда. Бер айда. Айнабек шабандоз басып келе жатыр 200 мың теңге. Айда, теке жерде, қабат деген ай, теке жерде. Тамашаның бетпердесі ашқан баруын атыр ракета ма? Шах! Мұны Түймебек шабандоз Түркістан облысы Төлеби ауданынан келген. Мұны атышулы Төлеби шабандоз салды. Ақбастаудан келген Әділхан Мырзаның шах атты сайғылығыменен бүгінгі тамашаның бетпердесін баруын салған Кемебек шабандоз атты шаға 200 мың теңге салыма салды бәрекелді. Түркістан облысы Төлебидің түлегі Айтулы шабандоз Кемебек шабандоз салды баруын бәрекелді. Әділбек мұ... Айтты. Көгерсіздер, машинада отырғандарымызды айтып қойғанбыз. Әділхан Мырзаның шах атты сәйгілігіменен салды. Бәрекелді. Бүгінгі тамашаның алғашқы салымы нәсіп болған екен, мұны салымдар құтты бола берсін.
жоғарғы мәрені күтетін боламыз. Айлыбек жауымыз басып келе жатқан болатын. Теке жарым мәреде түс қалған болатын. Қадірменді игі жақсылар. Азаматтарға көптен көп рахмет. Мына Макс бауырымыз бастаған 2 миллион теңге бастаған Макс бауырымыз бастаған мына бауырларына көп рахмет. Осы көкпарға, осы спорт саласына, осы қос азаматқа Данияр мен Алдиярдай бауырларымызға спонсор жасап мына тойханаға беріп жатқан осы Макс бауырымыз бастаған азаматтарға үлкен көп рахмет. Мына Дәулет бауырымызға көп рахмет. Аллах нұры жаусын, мына тойдікі тойда қайтсын Құдай қаласа. Енді бүгін үлкен көкпар болып жатыр, құрметті игі жақсылар. Қазір ғана міне осы жерде жауын жауып азаннан бері ауа райы ашуына бөлеп тұрған болатын мына қос азаматтың жарқындығы, бағы мына Қанатбек көкеміздің кеңпейілдігі, жақсы азамат екен мына осылай да байқауға болады. Қадірмендегі жақсылар, теке әлі жерде жауымыз көтерді көкпарды қайта. Бір күрең төбел атпенен көтеріп жатыр Ермек жауымыз. Жануар қайса деймін, күрең төбел Руслан жауымызға тиді міне осы большевиктен келген Руслан жауымызға тиді көкпар. Көк атпенен басты кетіріп Руслан жауымыз, Русия жауымызға тиді көкпар. Отыра бер Руслан, енді кетіріп бастың. Туралап жетекте атты бұрма, алып жетекте аттың басын бұрыма, бір көтеріп бас Руслан, бір көтеріп бас айналайын, бір көтеріп бас, енді көтер Руслан. Руслан жаманлас қау ат деген айттеке жерде сәл қалыпты. Руслан жаманлас көтерген болатын мынады. Ермек жаманлас көтеріп Руслан жаманласқа қараған болатын. Ол салма ентеген алыстырыңыздар жігіттер. Еркен ұр шалымыз көтерді көкпарды жерден. Еркен ұр шалымыз, ол жас шалымыз Байзақ ауданы Абай елді мекен түлегі. Еркен ұршамыңыз көтерді айналайын мұны. 2005 жылғы азамат, бұл азамат Еркен ұршамыңыз кетір бастың енді. Ислам жауымыз алдың тізгінді жақсылап. Берғамшыны енді Ислам, берғамшыны Ислам жауымыз. Мұны Еркен ұршамыңыз басып келе жатыр мұны. Текені тоқитып басып Еркен ұр, отыра бер Еркен ұр, отыра бер Еркен ұршамыңыз басып келе жатыр көкпарда. Теке жерге түсіп қалды қабат деген ай. Айнабек шабандоз көтеріп жатыр, дегені қайтадан Айнабек шабандоз ұстады. Келтірдің енді Айнабек шабандоз, келтірдің. Көтер енді Айнабек шабандоз. Теке жерде қабат деген ай. Ашық жерде жатыр теке.
Ерке ұлан ұстадың енді, Ерке ұлан Қырқынбайы ұстадың кетірдің енді. Құйдырып айландыр, Қуаныш Павлон құйдырып айландыр. Ай, Ерке ұлан қос қолдап көтеренді, Ерке ұлан шабындыз көтеренді. Ооо, бізден ақса, ааа, Жасуан бауырымызды атта тиіп жатыр көкпар. Көтеренді, текет жерді. Теке жерде екінші теген ауыстырайық жігіттер дайындап отырыңыздар. Бүгінгі тамашаның беттердесі әлі қайтуы салым салынған жоқ. Баруын Түймебек шабандоз салған болатын шақатты сәйгілік пенет. Ооо, мұны Қуаныш Кәденім көтерді көкпарды. Қуаныш Кәденім басты көкпарды. Күрең қасқа аттені мұны Қуаныш Кәденім. Ооо, Қуаныш Кәденім кетейді көкпар. Ата Мекен Мұрсаны атыма деймді жаңылмасам. Әпәрекелді Қуаныш Кәденім. Тізгінде таласып отырған мұлалары. Оң жағынан бері берсе теке ұзан жігіттер бәрекелді. Туғол шапалақ меркеліктер қайдастар. Бәрекелді. Міне сауыз. Міне тамаша. 200 мың теңге салым. О, атқа бағайып. Атам екен мұрзан атмей. Қуаныш Кәдені. Міне. Командалы Көкпарданың қаш шебері, Чаппайының да қаш шебері. Қуаныш Кәденім аттың аты Рембо, жаңа ат, жаңа салым. Тараз қаласының әулеті құрама командасында көшін бастап талаймының өнер көрсеткен азамат. Атамекен Рүстемі, Атамекен Нәбиұлы, Атамекен Мұрсан атыменен Қуаныш Кәденім салдардақта қаймыны бәрекелді. Жеңілдеген тастаңыздарымда 50 килограмдық. Бөкенге бере бер, бөкенге бере бер. Аты аты Рембо. Тараз қаласы Айша Биби елді мекен тұрғыны. Кереметтің сәйгіліктердің егесі. Атамекен Рүстем Мұрсаның Рембо атты сәйгілігіменен Қуаныш Кәденім салды. Мерке ауданының мұны жас түлегі Қазақстан елді мекен түлегі. Мерке ауданының намысқой азаматтарының бірі көкпарда мұны Қуаныш Кәденім. Бәрекелді. Теке түсі аталады жігіттер. Еңкей, еңкей. 60 мың теңге салымды барып аласыздар. 60 мың теңге салымды келіп аласыздар. Атегелері бірге келесіздер Құдай қаласа. Аттарын салса атегелері бірге келіңіздер. Теке жерде қатыре-қатыре әрекет жасайсыздар Құдай қаласа мұны. Теке жерде 60 мың теңге салым барып аласыз. 60 мың теңге салымды келіп аласыз. Ауыл әрекет жасаңыздар. Бүгінгі тамашаның екінші пар салым аталып жатыр. Бүгінгі тамашаның екінші пар салым аталып жатыр. Бірінші пар салым енді салым салынды. Төрттен бес кеткенде салынды. Екінші пар салым аталып жатыр Құдай қаласа мұны. 60 мың теңге салым барып аласыздар. 60 мың теңге салымды келіп аласыздар. Еңке, теке жерде, енді Құдай қаласа мұнандай көкшайлауда, көкбеткейде қайсы шабандоз, қай бір жүйрік ат шығады екен, Құдай қаласа бір реклама жасайтын делемені қоздырып, жеке дара шығатын болса аттың басын жіберіңіздер ұстамай. Өй, жануар мына жерде бір реклама болады, аттар мына бір жерде, қараңыздар шы, Алатаудың бөктері, көкшайлаудың жерінде. Жасла бір рекламаны жасайтын жер екен де, бұл қараңыздар көкпар көтерілді. Арнұр Шабандоз бей.
Ооо, Мәрлен Шабандозға тиді Алматыдан келген. Мәрлен Шабандоз теке жерде. Теке жерде. Қатты шалқайып қойды, қатты шалқайып қойды. Теке әлі жерде. Көтеренді. Көтер қосқолдап, көтер қосқолдап, көтер қосқолдап, көтер. Көтеренді көк спартикадағы азамат Шадияр Шабандоз бей. Диас Шабандоз ұстаған болады қабат деген ай. Жуалауды ана қоштар атадан келген. Оо, Еркенұр Шабандоз көтерді көкпарды, Еркенұр көтеренді. Теке жерде. Деген ұрсақ болар, ей. Оңай дода болып жатқан жоқ Ардақ тағайын. Теке көтеріліп жатыр мына. Теке көтеріліп жатыр. Қайта жерге түсіп жатыр мына қос Шабандоз ұстап. Жерден тартысып жатыр мына. Руслан Шабандоз көтерді. Келтірді енді. Ай ат деген ай теке жерде. Көтереді. Көтереді Руслан Шабандоз шудан келген Руслан. Руслан Алпаев кетіріп басты мына тақымға. Руслан Шабандоз басты көгәтпенен. Аяқты асырып басты теке қайта жерде. Қолдан қолға ауысып кетті қара. Сұрабай тартып алды бұрын сол тақымға. Қабат деген ай теке жерде. Теке әлі жерде. Көтереді құйдырып айландыр, құйдырып айландыр, құйдырып айландыр Асхат. Асхат құйдырып айландыр, Шура Шабандоз көтерді. Ооо, Шура Шабандоз көтерді. Наурыз Асханей, қайсат мұна Ақжал. Шура Шабандоз көтерді мұна төмен мәреге қарай беттеді. Шура Шабандоздың тақымына кетті. Өздеріңе тиді жігіттер, өздеріңе тиді қараңдар. Шура Шабандоз басып кетті, 60 мың теңге салым барып аласыз. 60 мың теңге салымды келіп аласыз дегеніміз міне. Шура Шабандоздың тақымына кетті төменгі мәреге. Жақындап қалды Ардақ тағайымыны, жақындап қалды Құдай қаласа. Нұрлан Шабандоз салым салынды бәрекелді. Шура Шабандоз салды. Ооо, мұны. Луговой Каменкадан келген, Тұрар Рысқұлов ауданы Каменкадан келген. Айтулы ініміз, Айтулы аттегі Мәди бауырымыздың Ақжал атты сәйгүлігі төменгі мәрені Шура Шабандоз салса, жоғары мәре Елдос Шырма екі басып келе жатыр мұны. Меркінің Шабандоздарын қолы жүре бастады, Құдай қаласа мұны. Наурыз Қасқами. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Елдос 22 басып келе жатыр. Әй, Елдос. Еңкей. 60 мың теңге салым бары баласы, 60 мың теңге салым келі баласы. Атегез қайда? Атегез, Мәди қайда? Атегез бірге келесілер, екінші салым берілмейді болмаса мұны. Баруын. Баруын, аттың аты Ақжал. Ооо, мұна аттың аты Ақжал. Тоқта, аты кесін, бір жейін, неғып бердің? Аттың аты Ақжал, Тұрар Рысқұлов ауданы, Каменка елді мекен тұрғыны Мәди Мырзаның аты менен. Шура Шабандоз салса келуін, Елдос Шабандоз салды аттың аты Наурыз Қасқа. Құман, Нұрлан Мырзаның аты менен салды аттың аты Наурыз Қасқа. Аты Наурыз Қасқа бәрекелді. Нұрлан Мырзаның құман, Нұрлан Мырзаның аты менен Елдос 22 салды бәрекелді. Осы Берке елді мекен түлегі Елдос Шабандоз салса
Мына үшінші парса Алматы алды Руслан Шабандоздың тақымында кетті Көкпар. Төменгі мәреке 60 мың теңге салым бар болсаңыздар 60 мың теңге салымды келіп аласыздар жігіттер. Төменгі мәреке жақын жерде теке түсіп қалды ардақты ағайын. Төменгі мәреке жақын жерде теке түсіп қалған болатын. Енді қайша болыңыз көтеретін бұна. Көлер басатын айтамыз Құдай қаласа. Жеке дара шығатын ат күтіп атырықта ол Құдай қаласы жүйрік аттар келді. Шын жүйріктер жүрі өшірді. Енді Құдай қаласы нәсіп болса залында салатын болады Құдай қаласа. Мұны жасылан жаман ұз көтерді. Сырымыз басарып қақара, сырымыз басарып келтіріп бас енді. Сырымыз басарып көтеріп келтіріп бас енді сырымыз басары. Сырым шабандозға тейіп жатыр Көкпар, сырымыз басарып теке жерде. Теке жерде, қабат деген ай. Сырымыз басарыпына кетір басқан болатын теке жерге түсіп алды. Текенің үстінде Қуаныш Кәдерім екейіп мұны текені көтерді. Ұстай енді Қуаныш Кәдерім. Жәнер Ембоға тейіп жатыр. Атамекен Мұрсан атына тейіп жатыр және Көкпар. Қуаныш Кәтенов, Қуаныш шабандозға тиді Көкпар, Рембо, Қуаныш Кәтенов келтіріп бастың енді Турала, Қуаныш Кәтеновтың тақымына кетті Көкпар, мәреге жақынап қалды Құдай қаласаны, салымды, бәрекелді, салымды, жара шабандоз көтеріп жатыр, мұны қордайдан келген, жара шабандоз көтеріп жатыр текені. Жаран Шабандоз келтіріп бастың енді. Бір көтеріп бас құйрып айландырып жібер. Көтеріп бастың Жаран Шабандоз. Өмірі қордайдан келген. Жаран Шабандозға тиді. Бұрала шықты мұны Құдай қаласа жеке дара. Жаран Шабандоз басып келе жатыр бұрылады денен. Қордайдан келген азамат. Жаран Шабандоз. Топ-топты аралатып, ататапты аралатып, мұны басып келе жатыр Жарыс Шабандоз. Бәрекелді. Турала мұны. Кеп қалдың Жарыс Шабандоз, кеп қалдың. Турала, кеп қалдың Жарыс Шабандоз. Кеп қалдың Құдай қаласа мұны Жарыс Шабандоз, кеп қалдың. Отыра бер, бір көтеріп бас енді. Кеп қалдың Жарыс. Бір көтеріп бас енді келтіріп, айтқан істеп айтты, азамат. Бір көтеріп бас Жарас, бір көтеріп бас енді. Кеп қалдың Жарас. Отыра бер, қабат деген ай. Теке жерде. Жарасын салмағы да оңай емес, түсіп қалды текемен бірге. Теке, мәреге жақын жерді түсіп алды, қабат деген ай, теке бір жақын жерді түсіп алды. Жабандоздар қаттырек әрекет жасасаңыздар, саласыздар Құдай қаласа. Жақын жерді қайшамызға нәсіп болады екені, үшінші парсалым. Қуаныш Кәденов келді, Рембо ма? Бәрі келді, Қуаныш Кәденовтың екінші салымы, Рембоның қос салымы бәрі келді. Жаңа салымдар құтып ала берсін, мұны Атамекен Мырза. Атамекен Рүстем Мырзаның
жаңа рембуатты сай күлігі мені қуаныш қайтеліп салды, бәрі келді 60 мың тенге. Елдар Шамандозға теді Елдар Шамандоз. Алматылық Шамандоздар басып келе жатыр. Алматылық Шамандоздардың тақымында көкпар кіргіз. Кіргіз таста қола жырат. Қола жырат. Қола жырат. Еке! 60 мың тенге салым бары баласыздар. 60 мың тенге салымды келі баласыздар. Бәрекелді Елдар Жиенқұлы. Елдар Жиенқұлы. Ол Алматы қаласынан келген іскер кәсіпкер азамат Сафарғали Мырзаның атымен. Сафарғали Мырзаның Нұртөбел атты сай күлігіменен жоғарғы мәрені Елдар Жиенқұлы салды, бәрекелді бірі. Елдар Жиенқұлы Алматы облысы. Алматы облысы Талдықорған ба? 11 ал елді мекен түлегі Елдар Шамандоз салымына кәсіпкер іскер азамат Айтулы Атбегі Алматы облысының құрметті азаматы Сафарғали Мырзаның атымен жоғарғы мәрені Елдар Жиенқұлы салды. Ардақ айбын бәрекелді Елдар Жиенқұлы. 4-ші пар салым аталып жатыр. 60 мың теңге салымды барып аласыздар. 60 мың теңге салымды келіп аласыздар, құдай қаласа. Дики. Дики қуаныш салды деген хабарлар келіп жатыр. Төменгі мәреге жабай қуаныш. Қуаныш Бейсенқұлы. Қуаныш Шамандоз салды төменгі мәрені. Жалфар Шамандоз көтеріп жатыр. Жалфар Шамандоз көтерді көкпарды, сырымыз ба сарыпқа қайта тиіп жатыр. Сырымыз ба сарыпқа тиіп жатыр, көкпар кетіріп бастың енді, сырымыз ба сары. Кетіріп бастың енді, аударыспақтан әлем чемпионы. Әлемді тізейіп өтірген азамат мұны, сырымыз ба сары басып келе жатыр, қайсат ей. Әтчаны бар мұны, торыға сұғатқа тиді қара, жекеден ашықты құдай қаласы құйрықты шаншып. Сырымыз ба сары, атты өз айтаса болады екенде, аттың басын жібер. Сырымыз ба сары басып келе жатыр көкпарды. Қазақтың қас батыры, аударыспақтан әлем чемпионы. Сырым Шамандоз басып келе жатыр көкпарды. Отыра бер, отыра бер, кеп қалдың сырым. Отыра бер сырым, кеп қалдың. Ұстайын сырым, бір көтеріп бас. Бір рілі бол, бір қайыры бол. Қуаныш Кәдиенов. Омыры сейті Тараз қаласы Айша Биби елді мекен тұрғыны Айтулы Атбегі сейті бір Аймек көкеміздің аты. Аттың аты Лашынкөк. Аттың аты Лашынкөк. Меркі ауданы Қазақстан елді мекен түлегі Қуаныш Бейсенбеков салды, бәрекелді. Қуаныш Бейсенбеков. Аттың аты Лашынкөк. Айша Биби елді мекен тұрғыны сейті Райымбек көкеміздің аты менен салды, бәрекелді. Бары 15-ші салым. 7-ші салымды салды, бәрекелді. Турала турала кеп қалдың, сырымыз басар Бенке. Енке. 60 мың теңге салым бары баласыздар. 60 мың теңге салымды келіп алас. Сырымыз басар. Сырымыз ба сары салды, бәрекелді. Атты хабарлайық, сырым Шамандоз кел. Атта да палуан. Бұл аударыспақта да палуан азаматта ол, сырымыз ба сары. Әділ Қамырзан аты ма? Ома. Ақбастаудан келген, дәт баға, баға, атын салымы құтты болсын мұны. Аттың аты қалады? Аттың аты генерал. Ақбастаудан келген, Түркістан облысы, Ақбастаудан келген, баға Мырзаның аты менен.
Аттан аты генерал Сырымыз Басаров салдамына. Экранды телевизорды көріп жүрген азамат. Бұл азамат мұны аударыспақтан әлемді тізе бүктірген азамат мұны. Сырымыз Басаров, Түркістан облысының тұрғыны. Төлебиден келген мұны. Қару төбе келді мекен түлегі бұл шауымыз. Сырымыз Басаров салды бәрі келді. Төменгі мәрі көкпар көтерді Антымақ Шабандоз. Антымақ Шабандоздың тақымында кетті көкпар. Джексон. Антымақ Шабандоздың тақымында кетті төменгі мәріге. Шолдан келген Антымақ басып жүр көкпарды. Антымақ Альпай, отыра бер Антымақ Шабандоз. Отыра бер Антымақ Шабандоз мұны. Отыра бер Антымақ Шабандоз, отыра бер. Антымақ Альпай басып жүр көкпарда. 7-ші номерде бір Шабандоз жабысып жатыр тегеге. Теке жерде қалды, қабат деген аймалы, теке жерде қалды. Текені ұрсады, тартып алды, теке жерге түсті. Антымақ Шабандоз басып бара жатқан болатын. Бесінші пар салым шабылып жатыр. Осы салым келсе текен ауыстырамыз төрешілер. Осы салым келсе текен ауыстыратын боламыз. Айнабек Шабандоз көтерді көкпарды, Айнабек берді қолы. Айнабек Шабандоз қара ат қатиді астына, қара ат. Айнабек берді қол, Шабандоздың тақымына кетті көкпар. Қайсадей. Басымды жібер деп бұны басы шайқап бара жатты, қара ат. Айнабек Шабандоздың тақымында, Әулиеата көкпар клубында бұны. Өнер көрсеткен азаматтардың бірі Айнабек Шабандоз. Оразалы көкеміздің баласы Айнабек Шабандоз басты, бәрекелді. Салым салымды. Нұрсұлтан Шабандоз көтерді Төлебиден келген. Қаршыға Бөпетаев қатиді көкпар. Қаршыға Бөпетаев қатиді көкпар. Отыра бер мұны. Қайтадан Нұрсұлтан Шабандозға ауысты. Теке жерде қалды. Қабат деген ай. Жоғарғы мәре көкпар көтерілген болады, мұны қаршыға Шабандозға тиген болатын теке жерде. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Қайта жерге түсті мұны теке көтер. Жерден көтеріліп қайта жерге түсті. Сая Нысанға Шабандоз келтірдіген Нысанға Шабандоз. Ой, тағы бірі ма. Теке әлі жерде. Осы салым барып келсе текен ауыстырамыз. Дула Шабандоз. Бекжан.
Байзақ ауданы, Байзақ ауданы Құмжота елді мекен тұрғыны, Құмжота елді мекен тұрғыны Айтулат Бегі Данияр, Данияр Мұрзаның бумер, бумер атты сайгүлігімен төменгі мәрені Айнабек Шабан Мұсалды бәрекелді. Айнаби Бердіқұлы Түркістан облысы Сарыағаш ауданының бірлігі елді мекен түлегі Әулиеата көкпір клубына мына өнер көрсетіп жүрген азаматтардың бірі Айнабек Шабан Мұсалды аттың аты бумер, бәрекелді. Ат екесі бірге келіңіз. Ат Данияржанның өзі келіпті оның, бәрекелді. Аттың саны мықты болсын Данияржан. Ай, бәрекелді мына. Айнабек Бердіқұлы мына кешегіде Қазақстан Республикасының көкпарда командасынан 14 түркін чемпион болған азамат Айнабек Бердіқұлы, бір қошемет көрсетіп қойсаңыздаршы, әулиеата халықтар қайдасыздар? Бәрекелді. 14 түркін чемпион болған мына әулиеата Жамбыл облысына жеңіс сыйлаған азаматтардың бірі мына Айнабек Бердіқұлы. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Нұрсұлтан Шабандоз көтеріп жатыр және. Жоғарғы мәре көкпарды көтеріп боламыз мұны. 10-шы салым. 10 салым бар көзі текен ауыстырамыз. Бір жеңіл теке тастаймыз. Көкпарды қайта жазған Шабандоз көтеріп жатыр. Қайта жазған Шабандоз көтерді. Сырымыз ба сарыпқа тиді көкпар. Сырымыз ба сарыпқа тиді. Қабат деген айтеке қайта жерде қалды. Қуаныш ұстаса қорқпайы. Айбарс келші жардақ, Айбарс кепкетші, бөлі қайдар. Айбарс сен шақырып жатыр, аман. Елдос 22 көтеріп жатыр, көкпарды жерден Елдос 22. Елдос 22. Елдос Шабандоз көтеріп жатыр. Наурыз басқаға тиді көкпар. Наурыз басқа. Нұрлан Мырзаның наурыз басқа атты сәйгүлігі. Чекедара шықтың енді құдай қаласа мына. Елдос Шабандоз Бергамшыны. 22 Елдосқа тиді көкпар. Елдос Шабандоз басып келе жатыр көкпарды. 22 Елдос тек ауысады, салын салынса бәрекелді, тек ауысады, текені бері әкеліңіздер. Елдос 22 бәрекелді. Наурыз қасқа, аттың аты Наурыз қасқа. Айтулы Атбегі кереметті сәйгүліктердің егесі Нұрлан Мырзаның Наурыз қасқа атты сәйгүлігіменен жоғарғы мәрені келуін келуін Елдос Шабандоз салды. 22 Елдос текені ауыстырып жіберіңіздер. Елдос жан текен алып келші айналайын, Елдос. Жеңіл теке тастаймыз, 40 килограмм жігіттер. Қалағанша тартып шабасыздар. Бір екі. Жеңіл текені. Жеңіл текені тастаймыз жігіттер, жеңіл текені. Ал келіңіздер ертерек текені, бері алып келіңіздер жігіттер. Әкеліңіздер ертерек. Абзал, бері әкел. Абзал,
жігіттер 40 килограмм теке тастадық міне. Қош енім, келіп алып кетіңіздерші шабандоздар, қодар келші. Болды, еші өмді баш болды, берме аман болды, жібер, таста. Болды, кел, болды, болды, кел, қуанышқа бер, қуанышқа кетші. Басып жүргендерге берсе, 40 килограмм жігіттер, қалағанша шабастарын, жеңіл теке. Түсті алтайымыз құдай қаласа, қуаныш таста. Екей, 60 мың теңге салым бар боласыздар, 60 мың теңге салымды келіп аласыздар. Екі әрекет жасаңыздар құдай қаласа, мына нәсіп алладан ниетпенде де құдай қаласа, 11-ші салымды барып алсаңыз, 12-ші салымды келіп аласыз. Астай көке келіңіз той төріне, астай көке. Екі, Айбар шабыңыз кетірдіңені көтерен Айбарыз. Айбар шабыңыз көтерді Алматыдан келген. Деген жерді. Сәбден шабандоз, отыра бер Сәбден теке жерді, қабат деген ай. Әні маған тартылдыш, тартылдыш аққа. Руслан Шабандоз, Руслан Шабандоз келтіріп бастың енді теке қайта жерде қалды қараңыздар. Астай көке келіңіз, астай көке. Мерке ауданың құрметті азамат астай көке. Келі бір жақсы бір ақпада беріп кетіңіз, астай көке келіңіз. Ал сұны жүрген ақсақалдар шақырамыз, енді құдай қаласа алшақынан келген қонақтар бар.
Үлкен үлкен азаматтар бар, байырғы шауындыз ағаларым жұрат үстінде. Сәртен Сарбекке дейді қайта Сәртен Шабандыз. Данияр Қобылан Демірсаған Алауатты сәйгілігі Сәртен Шабандызға дейді көкпар кетіріп бастың енді Сәртен. Теке қайта жерге түсті. Теке қайта жерге түсті. Қамат деген ай. Қамат деген ай қайта әрекет жасаңыздар. Тін жеңіл теке. Әсәй көкі келіңіз. Осы Мерке ауданының құрметті азаматы Айтулы Атбегі Барғастан Нұрғасқа атты сәйгүліктерді шығарған қазығынан Әсәй көкі келіңіз. Аллахын қолдасын, еш жамандық болмасын. Мынау Данияр бауырымына еске алу, мынау ниетін қабыл болсын, Алладан деген тілектерін қабыл болсын. Баяғыда айтқан екен бір қазақтың ақыл сөзі бар. Байлық деген қолдағы еритігіміз, бала деген арттан еритігіміз. Мына орында бар, оғылар денің сау болсын, халқымыз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, осындай туы көп болсын. Жақсылық тілеймін, Алла ниетіңе берсін. Осы Мерке ауданының көкпар федерациясының президенті Бога Болат Мырзаның бой бөліне шақырамыз. Болат Мырза келіңіз. Бога талы және ынтымақ шабандоз көтерді көкпарды жерде. Ынтымақ шабандоз көтерді көкпарда Джек санатты сәйгілікпенен басты. Ынтымақ шабандозға дейді көкпар. Ынтымақ шабандоз кетіріп бастың енді теке қайта жерде. Деки қуаныш басты көкпарды. Қоғат берін. Қуаныш бейсен құл басып кетті мұна. Қуаныш. Қоғат берін мұна. Лашын көкпей. Деки қуаныш басып кетті көкпарды мұна. Төменгі мәреге. Бөке келіңіз. Ал ассалам алейкем көкпар сүйер қауым. Мұна Данияр, Алдияр бүгінгі мұнау. Тойларың. Өте керемет болып отыр енді. Мерке ауданында бұл бірінші рет болып отыр бұндай үлкен салым. Мынау папаларың жатқан жерлер жайлы болсын, қабырлары Құран нұрына нұрлансын, Алла тағалам жәннат нәсіп етсін. Мынау артында қалған ұл қыздарына дендеріне саулық, кәсіптеріне береке, жүректеріне иман, елге, дінге қызмет ететін азаматтар болсын. Әрқашан үйлеріңде той жақсылық болсын. Мынау қалуандар аман есен сүрінбей жығылмай үйлеріне қайтсын. Амин. Байыр. Жоғарғы мәне көкпар көтерілді. Жоғарғы мәне көкпар көтеріліп келе жатыр. Бейбар шабандозда отырсына деймін де жаңалмаса. Қай шабандозда отырсы? Жас шабандоз. Нұр жігіт шабандоздың тақымына келе жатыр. Осы Мерке ауданының жас шабандоздарының бірі. Нұр жігіт шабандоз басып келе жатыр. Қол күресі әлем чемпионы Қызыл Жұлдыздан келген, Тараз қаласы Қызыл Жұлдыздан келген. Кыргыз сыптасын. Арым резіліктен әлем чемпионы Жандос Мырзаның аты менен даруын Қуаны Шабандоз салды. Екі 60 мың теңге салым бар боласыздар. 60 мың теңге салым келіп аласыздар міне. Тараз қаласы Байзақ ауданы Қызыл Жұлдыз елді мекен тұрғыны арым резіліктен әлем чемпионы Жандос Мырзаның аты Топай көк пе? Палуан көк атты сәйгілігіменен даруын Қуаныш кәденім салса келуін Нұр жігіт шабандоз салды. Жас шабандоз өзімізді таппайық ұсынды. Ғабит Мырзаның баптауындағы сәйгілік айғасқа айғасыр
Атты аты Айғансыр, мұр жүгіт шабанды ұсалды бәрін келді мұны. Айтолы аттегі қарахан атты сайгүлікті шаптырып жүрген. Ғабит Мұрсаны баптауындағы Айғансыр атты сайгүлік. Бәрекелді нұр жүгіт шабанды ұсалды жоғарғы мәрені. Еңкей, 6000 тенге салымды бары оласыздар. 6000 тенге салымды келіп оласыздар. Еңкей әрекет жасаңыздар, құдай қаласа жігіттер міне. Бүгінгі тойдың 6-шы. Жетінші парыз алым аталып жатыр ардақта қаймыны. Жетінші парыз алым аталып жатыр жеңіл теке. Айнабек Шабамыз көтеріп жатыр көкпарды жерден Айнабек Бердіқұлы. Айнабек Шабамыз көкпарды көтерді міне келдіріп басты Қайсаты астындағы. Айнабек Шабамыз көтеріп басты. Қобыз ба деймін де жаңа алмасам. Орқан Мырзаның қобыз атты сәйгілігі. Айнабек Шабамыз көтерді. Айнабек Бердіқұлы отыра бер мен Айнабек Шабамыз. Айнабек Шабамыз көтерді міне бәрекелді. Айнабек Шабандоз көтерді көкпарды мұны, бәрекелді, аттың аты қобыз. Айнабек Шабандоз теке қайта жерге түсті, қабат деген ай, қараңыздар мұны. Қабат деген ай, теке қайта жерге түсіп қалды. Жеңіл теке тастадық мұны, қалағанша тартыңыздар. Тараз қаласынан орта ақсақал болса, той төріне келіңіз. Тараз қаласынан орта ақсақал болса, бейсен ақсақал болса келіңіздер, күліп бай ақсақал келіңіздер. Мұна аты аталған ақсақалдар келіп, бір жақсы ақбата беріңіздер. Мұна алыстан келген қонақтарды арнайы батаға шақырып жатыр ардақ ағайын. Момынов күліп бай көке болса келіңіз, бері қаржы көке болса келіңіз. Сейітім Ақылбек көке келіңіздер. Әбіш көке келіңіз, жуалдан Әбіш көке келіңіздер. Мұна аты аталып жатқан ағалар, ақсақалдар келіңіздер мұны. Бейсен ақсақал, бір әумейді бата беріңіз. Ал, құрметті, көкпар жер қауым айналған көкпарға келген, тамашалауға келген халық. Елімен болсын, мұна көкпар өріптен жігіттің атындар үшін. Алдияр Данияр айналайын. Мынау ниеттер қабыл болсын. Еске алу көкпар отырғасын мына бұрын соңды. Меркіде болмаған көкпар тамашаны беріп атсыңдар. Мына Алатаудың бауырында тамаша көкпар болып отыр. Ниеті қабыл болсын. Істеген тірлігіңнің рахатын көр. Үйіңде отбасыңда жақсылық болсын. Құдай төтенше біледен сақтап. Аңсаған арманыңа жетіп, баласыған қызығына тоймай. Дос жора жолдас, ағай дүсенің үшін абыройыңа сақтап, мерейің үстін бөп өсімен, құдай көсіген көгөрсін ау мен және. Ассалому алейкум, көкпар сүйір ағайын. Алдында бүгін бұрын беркі. Ауданда жақсы көкпар болып отырмын, Данияр айналайын мынау жаңағы әкелерлеріңе біздің бауырымыз ағамызға құдай қаласа мұны құран оқытып батып алуға дегенсіз бата қабыл болсын көптің тілеуі. Осы қазағымның көкпар бітпесін. Осы біздің ұлттық ойынымыз осы көкпар дәстүрлі. Мынау көп елдің бәрінің бері батқан батасы қабыл болып жақсылықта той той қыласы біздің аумин алып. Ассалаумалейкум, құрметті көкпар сүйер қауым. Орында бар оңалар дейді мынау, оқсын жан жәннатта болсын. Алла күнәлерін кешсін, артындағы балдарға құлай өмір берсін, тойын той қыласын.
Е, Құдайым, қолдасын, жамашылық болмасын. Алыда не сізден тілегін қабыл, тойын той қыласа берсін. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум, көпшілік мынау құдай беріп отқандарыңызға, ас беріп отқандарыңызға Алла тағала нұрын болсын, осындай тойлар бола берсін. Амин, Аллаху акбар. Момын бағаны көке, келіңіз момын бағаны көке. Байырғы шабамдыңыз, қырғыз қалалықты шулатқан момын бағаны көке, келіңіз. Тараз қаласы, Құралбай көке болса, келіңіз. Бақыт көке, келіңіз. Ербол көке, келіңіз. Бір келіп, бір тілек айтып көдіңіз ереке. Тұрар Рысқұлов ауданынан келіп отқан. Ербол көке, келіңіз. Болды, колокольчик жоғалтқандар алып кетіңіздер. Ереке. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Я құдіретті күшті Аллам. Алла өзің атыңмен бастаймын. Мұхаммед пайғамбарымыз. Ассалаваттарымыз сәлемдер болсын. Мына бүгінгі беріп атқан той көкпар құтты болсын. Елден баталып атқандарың құтты болсын. Марқұм әкеңді танушы едік. Алла екі дүниені бақытын берсін. Өздеріңе, отбасыларыңа Алла тағалам бірлік береке берсін. Жатқан жерін жайлы қып, топырағын торқа қып, иманын жолдас қып, жанын жәннаттан қылсын әкеңнің. Алла разы болсын саған. Семьяңда бақыт бола бер. Аумин бола берсін, рахмет мына көке, бата қабылдап болсын, Құдай қаласа мұраттарыңыз асыл болсын. Той төріне аты аталған ағалар келіп, жақсы бір ақбата беріңіздер. Сейіт Нұрлыбек көке, келіңіз. Айтулы қойтұмар атты сәйгілікті шаптырып жүрген. Сейіт Нұрлыбек көке, келіңіз той төріне. Сейітім Нұрлыбек көке болса, той түріне келіңіз. Айнабек шабамыз көтерді көкпарды. Айнабек берді қолы көкпарды көтеріп қайта жерге түсірді. Төмен мәрен сырымыз басарып салды. Аударыспақтан әлем чемпионы сұрымыз басарып салды. Жоғары мәре көкпар көтеріліп келе жатыр Ермек шабандоз. Болды. Сарағаштан келген Арғынбай мырзаның, Арғынбай ақсақалдың. Арғынбай ақсақалдың аты менен аттың аты генерал 077. 077 генерал атты сәйгүлігіменен баруын сынымыз басарып бәрекелді. Өтіп кеттің Ермек, өтіп кеттің. Бір айландыр, бір айландыр. Турала, турала, өтіп кеттің Ермек. Турала, Ермек, турала. Қола жырат, қола жырат. Еңке, еңке. 60,000 теңге салым барып аласыздар. 60,000 теңге салымды келіп аласыздар. Ермек. Қорағатыдан келген Тұрар Рысқұлов ауданы, Тұрар Рысқұлов ауданы Қорағатының жас түлегі Ермек шабандыл салды. Аты хабарлайды Ермек. Қарабұлақтан келген қонақтардың аттары ма? Жданов, бұны Сайрам ауданы Жданов елді мекен тұрғыны Мамыржан мырзаның, Қаратайып Мамыржан мырзаның блатной атты сәйгүлігі Ермек шабандыл салды. Бәрекелді, рахмет. Бұл енді мұны ат дегінің қуанышы бұл. Ат дегінің эмоциясы бұл қардақта қайым мұны. Бәрекелді. Қарабұлақтан келген мұны Мамыржан мырзаның, Қаратайы Мамыржан мырзаның аты мен салды. Аттың аты блатной. Ермек шабандыл салса жоғары төменгі мәрені әлем чемпион аударыспақта мұны. Әлемді аударыспақта тізе бүктірген азамат. Қазақтың қазіргі таңдағы батыры сырымыз басарып. Аттың аты 077 генерал. Түркістан облысы Сарағаштан келген Арғынбай ақсақалдың аты менен сырым шабандоз салды. Бәрекелді. Аттардың салымы құтты болсын. Ағабек көке, келіңіз. Мұны байырғы шабандоз қырғыз қазақты шулатқан КСРО одағында талай чемпион болған әулиеата мына көкпар клубын кірпішін, алғашқы кірпішін қалаған азамат мұны. Ағабек көке, келіңіз. Рахмет.
Ассалам алейкем көпшілік. Айналайын той бөлмесін, тойын құтты болсын. Өмірде бақытты бол айналайын. Мына бір күннің ауа райы бір әдемі болып, қандай тамаша көктер болып жатыр құмағым. Елді қабағымай әдемі көктер өтіп жатыр. Ал өмірде бақытты бол, ұлым ұлды бол, қызды бол, бақытты бол айналайын, аумин. Осы ауылдың ақсақалы, тұңғыш ақсақал осы той төріне келіп бір бата беріп кетіңіз. Алматы облысынан келген Сафар Қали мырза келіңіз той төріне. Тұңғыш ақсақал келіңіз. Ал енді, мына тойға келген көпшілік, ассалаумалейкум. Алдияр мен Даниярдың беріп отқан көкпары. Ешқандай біздің ауданда бұндай көкпар болған емес, бұнда ескі көкпешілік бұндай болған емес. Алдияр, не айтам, әкенің аруағы әрқашанда риза болсын. Жан басы екі рет аунасын дүниеден. Бақытты болыңдар, айналайын. Өздерінің өсіріп отқан балларын, қыздарын осындай қуанышқа ие бола берсін. Әрқашанда сендерге жақсы тілек, жақсы бақыт, осы өмірдегі бар жақсылық сендерге тілеймін. Әумин. Рахмет ақсақалымына, рахмет. Көкпарды үш жерден ес болат, үш жерден Руслан Жамалыз басып еткен болатын. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді, Нұрсұлтан Жамалыз көтерді. Төлебиден келген Нұрсұлтан Жамалыз Түркістан облысы. Төлебидің түлегі Нұрсұлтан Жамалыз бір пайшаны тығып жіберді міне. Бер қамшыны Нұрсұлтан. Машалла, бер қамшыны Нұрсұлтан. Ақжал жаны бар бір. Ақжал қасқатпен басып келе жатыр, жирен ақжал қасқа. Нұрсұлтан Жамалыз басып келе жатыр көкпарды, Нұрсұлтан Жамалыз. Отыра бер Нұрсұлтан Жамалыз, отыра бер міне. Кеп қалдың, Құдай қаласа Нұрсұлтан кеп қалдың. Нұрсұлтан кеп қалдың, шура ұрғызба, жетекте шура ұрғызба. Ұрғызба, жетекте шура. Нұрсұлтан Жамалыз. Отыра бер Нұрсұлтан Жамалыз, кеп қалдың, бір көтер бас енді айналайын, бір көтер. Бір көтер бас кеп қалдың, теке жерде. Қабат деген ай, қабат деген ай. Еңкей, еңкей Айнабек келдің енді Айнабек. Айнабек келтірдің енді көтер енді Айнабек. Ата аталған ақсақалдар келіңіздер. Болат Қажы көке келіңіз міне. Қазақстан Республикасының құрметті азаматы Болат Қажы көке. Үш қари тәрбиелеп өсіріп отқан Болат Қажы көке келіңіз. Осы Сұрат ауылының ақсақалы Бақышы Данияр ақсақал болса той төріне келіңіз. Тіки қуанышқа тиді, қуаныш бейсен құлға тиді. Қуаныш Жамалызға тиді көкпар. Турала, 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 еңкей, еңкей, еңкей. 60 000 теңге салым бары аласыздар.
60 мың теңге салымды келіп аласыздар. Екі, екі, екі. Бәрекелді Қуаныш, Қуаныш бейсен құлма? Бейсен, Қуаныш бейсен. Бәреке, бұл мұны Тараз қаласынан келген жас аттегі Дінмұхаммед ініміздің атыменен. Дінмұхаммед ініміздің атыменен. Қуаныш жабанды ұсталса, төменгі мәрені Данияр Қобыланди Мұрзалимын Ақтөбе облысы, Ақтөбе облысы Шалқар қаласының тұрғыны Данияр Қобыланди Мұрзаның аты аттың аты миллионер. Міне қазіргі таңда дүниежүзілік, әлем дүниежүзілік әлем көкпарының федерациясы президенті, көкпар федерациясының президенті Данияр Қобыланди Мұрзаның миллионер аты сәйгілігі Сәтем Сарпеков салды бәрекелді. Данияр көкі келіңіз той төрді Данияр аға. Дінмұхаммед, кел баттың сауын алып кетші Дінмұхаммед. Димаш кел. Қуаныш, Қуаныш, сауын алып кетші, еккендер талды ма, біреу ма? Біреу ма? Кел алып кет салымды. Болат көке келіңіз мұны. Дүниежүзілік көкпар әлемінің көкпар әлемінің федерациясының президенті Данияр Қобыланди Мырза келіңіз. Келіңіз той төрде бір бата беріп кетіңіз. Дәке келіңіз. Болат қажы келіңіз. Ассалаумалейкум. Ал Данияр, Алдияр. Ниет қабыл болсын. Әлхамдулилла осындай артында қалған ұрпақтар бар. Артында бар оңылады дейді. Мұнда Жамбыл облысы Қазақстанға тыныштық, жақсылық, халал кәсіп, Алла тағала үйлеріңізге береке, Алла ақырымызды қайырлы, осындай жақсы кең байтақ жерде қандай жиналсақ, иншалла үлкен келесі жылғы оразада мешітте тарауықтар Алла тағала жиналуға бәрін нәсіп етсін. Амин. Аллаху акбар. Данияр мырза келіңіз міне. Көкпар әлемінің дүниежүзілік көкпар федерациясының президенті талай аттарды шаптырып жүрген Ақтөбе облысы Шалқар қаласының тұрғыны Данияр Қобыланди мырза келіңіз. Ассалаумағалейкум, құрметті жамағат, құрметті бауырымнан бүгінгі беріп отқан көкпарың Алла қабыл етсін, елдің батасы қабыл етсін, қазақтың жерінде осын айтулар көп болсын, қазақтың жігіттері аттан түспесін, еліміз аман болсын, той құтты болсын, бәріңізге де осындай той жұғысты болсын. Амин. Аллаху акбар. Рахмет. Айдос Құрзаның аты, Айдос Құрзаның аты. Оның аты шаңыз, Айдос Мырзаның шаңыз аты сәйгілігімен баруын Мақсұт Чабандоз салды. Мақсұт Чабандоз беркінікі ма? Мерке ауданы Қазақстан елді мекен түлегі Мақсұт Чабандоз салды, аттың аты шанс. Айдос Мырзаның шанс атты сәйгілігі Мақсұт Чабандоз салды, баруын бәрекеті төменгі мәреке. Аттың аты шанс. Залымдар құтты бола берсін мені, бәрекелді. Осы мерке ауданы Қазақстан елді мекен түлегі Мақсұт Чабандоз салды, аттың аты шанс. Бәрекелді. Көкпарды мұны Жасұлан Чабандоз, Жасұлан Чабандоз, Шура Чабандоз көтерді көкпарды. Шура Чабандозға тиді теке. Шура Чабандоз отыра бер, Шура Чабандоз. Бір көтеріп бас, Шура Чабандоз теке жерде, қабат деген ай. Теке жерде.
Dikiz yerde yenge Kötüren Aynabek çabamız Keltirdin yenge Aynabek Ustayendi Yenge Yenge Tekeçerde katre katre aylandırınızdır Katre katre hareket çasağınızdır Çabamızdır böyle Tekeali çerde Yirmek şabanız götürdü kokvardı şerden yirmek şabanız Yirmek şabanız götürdü kokvarda Kokjalgas katmenin yirmek şabanız götürüp getir bastı mına Aaa berekelde mına kuren at Atatatta aralatı mına kelecatır mereke karay tuğraladın Yirmek şabanız bastı kelecatır kokvarda Yirmek şabanız bastı kelecatır bir sen aksa kaldın atı mene Yirmek şabanız bastı kelecatır attın atış şav kaba Yirmek şabanız bas göle jatır Ay yirmek şabanız turala otura ver Yirmek şabanız turala berekelde Yenki, yenki Yenki Ossağın bar gece teke olsadı Atta atış avuka bak Aytola atbega Kazırgan akbata berik betken Bir sen aksa kaldın atı menen Bayzak avdan aman geldi Yeldi meken turgunu Bir sen aksa kaldın atı menen Atta atış avuka bak Yirmek şabanız saldı korak atıdan gelgen Berekelde attın atı şavuka bak Salınları kutu bana versin müne At kulat tohta at kulat tohta Tohta at kuladız Yenki Yenki Turduma Yenki Osu salından gelin teki olsa da Osu salından gelin teki olsa da Bibar şabanozun takımına gitti kokvar Tömeyin mereke Bibar şabanoz bastı gitti kokvar da Bibar şabanoz bastı kokvar da Tömeyin mereke Sağlım sağlım berekelde. Tömen bereket sağlım sağlım da ol sağlımdan intek alsa adı Kuday kalasa. Ol sağlımdan intek alsa adım buladı Kadir Mende ağayınlar. Teke tömeğin beri jatır hala Nursultan çabanız götürüp jatır teke Nursultan çabanız götürdün endi Nursultan çabanız keltirip bastın endi Nursultan Nursultan çabanız karşı kapı Betayıp'a ağızdı Karşı kapı Betayıp'a dedi kökbar Kaysatey Akbakayma Asar Mırza'nın Akbakayma demdi mi Asadan gelgen Karşı kapı Betayıp bastı kokvarda Jogarı mere kokvar kötürlük pele jatır Jogarı mere kokvar kötürlük pele jatır mı Jogarı mere Torala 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 pari geldi Karşı kapı Betayıp Tömeğin merene Bibar şabanlı saldı Ooo Taraz Kalası Alman geldi yedi meken turguna Yerkin Kacı Mırza'nın bay toru attı saygılık menen Yerkin Kacı Mırza'nın atımen tümeyin meryana Bivar Şabandoz salsa Juarı Mare Karşıga Bübet Ayı Aa Karşıga Hit Karşıga bas göre jatır Sunkar men talay reklama jasağın azamat berekelde Teke olsadı jüktir Şapağınızlar teke olsadı Karşıga Bübet Ayı Ak bakayım ya karşıga Kaskır kaskama Ne oldu keliş kabarlar
Қаршыға Бөбетайы, бәрекелді. Қасқыр қасқа, Алматыдан келген. Енді Маймырсаның қасқыр қасқатын сәйгілігі. Жоғарғы мәрені Қаршыға Бөбетайы салды, бәрекелді. Талас ауданының шаралы елді мекен түлегі. Қуаныш көкеміздің баласы Қаршыға Бөбетайы салды, бәрекелді. Сұңқармен талай қит қылған азамат бұл мұны. Тақайларға жақсылап жіп байлап қой, жігіттер таймасын деп мұны. Кіргізі таста, кіргізіп ішке. Кіргізі таста. Екей. 60 мың теңге салым бары боласыз. 60 мың теңге салымды келіп аласыздар. Ол әрекет жаса екей. Асадан келген Абеке Палуан болса келіңіз, Абеке Палуан. Асадан келген Абеке Палуан болса келіңіз. Азамат Құлдыбаевтың әкесі. Көкпар көтерілді, елдос 22, елдос шабандос теке жерде, қабат деген ай, теке жерде. Мақышып, Таярақ Сақыл болса той төріне келіңіз. Осы Сұрат ауылының тұрғыны, Сұрат ауылының ақсақалы, Мақышып Данияр ақсақал болса той төріне келіңіз. Жақсы бір ақпатап беріңіз, келіңіз. Көкпар көтерілді. Асқа Чабандозға ұсып жатырмын, екі омырзаның ала тауатты сәйгілігі. Екі омырзаның атына тиіп жатыр. Жданттан келген Асқа Чабандоз көтерді Көкпарды. Асқа Чабандоз теке жерде қалды. Қабат деген, теке жерде қалды. Ассалому алейкум, құрметті халайық. Мынау бүгін Ұлан Асыр ас беріп жатыр міне. Данияр мен Алдияр қабыл болсын, ниеттерің қабыл болсын. Қанат ағамыз жатқан жері жайлы болсын. Өте жақсы жігіт еді, жақсы кісі болатын. Ауылға қадірлі міне. КСРО-ның спорт шебері күрестен. Не дейміз, мен артында қалған Данияр, Алдияр, мына ұл қыздары аман болсын, дендері сау болсын. Осындай әрдайым той болсын, тойдан тойға жетейік. Амандықта осындай, мына көкпарсыларға аман есен, құламай сүрінбей, көкпарлар салымды болсын. Аумин. Маңнан залдан келген Екош Мырза келіңіз. Көкпар көтерілді, Руслан Чабамыз кетір басыңды, Руслан Чабамыз деге қайта жерде қалды. Қатыры әрекет жасаңыздар, енді құдай қаласа Чабамыздар. Жерма бірінші салым бар боласыр, жерма екінші салымды келі боласыр. Еркөз Шабандоз той төріне келіңіз. Еркөз Шабандоз Данияр бауырымыздың чек жаты. Еркөз Мырза келіңіз той төріне. Бейбар Шабандоз көтерді Көкпарда. Бейбар Шабандоз көтерді Көкпарда. Еркін қажы Мырзаны атына тиді Көкпар. Бейбар Шабандоз тізгінге таласып өтті, жіберсе ол тізгін. Бейбар Шабандоз кетір бас енді. Бейбар Шабандоз отырады, Бейбарыз текеш жерде. Жаслан Шабандоз көтер енді. Текеш жерде.
Ассаламу алейкум. Тойға жиналған көпшілік. Данияр Алдияр, бауырым, ниеттерің қабыл болсын. Мұраттарың асыл болсын. Осындай қуанышта тойда жолыға берейік. Бүгінгі палуандар сүрінбей, құламай аман есен, салымды үйлеріне қайтуға ала нәсіп етсін. Баршаңыз осындай той жосты болсын. Данияр мен Алдияр бауырым, денсаулықтарың боп, үбірлі шүбірлі боп осы елдің батасына, елдің назарында, Алланың назарында жүре беріңдер. Той құтты болсын бауырым. Ермек шамамыз салды бәрекелді, жоғарғы мәне қуаныш кәденім кетейді, қуаныш кәденім көтерді көкпарды. Ооо, күлпай ақсақалдың атынат дейді көкпар. Жоғарғы мәне жануарды қарабыры чеке дара шықты, жирен қасқа ат. Ооо, қуаныш кәденім перғамшын енді. Турала, чеке дара шықты. Күрен қасқа ат, жануардың кетсін қарабыры чеке дара кетті, мүні реклама. Ат жануарды кетсін қарап, ой фырмай абайлар үйтіп атсам, ей! Ой, осындайлар құртады, ой, көп, болмайды, ой, бет шыққан. Бе, ана, шамынды шығап тастаңыздар, кім ана? Төрешілер! Ана, атты қаққан шығап тастаңыздар, кім ана атты қаққан? Төрешілер! Рахат! Кіргізмейлер оны жаспалған көкпарға. Шауын ұзан ловалына қақпет естер. Жай олар артқа тұрыңыздар ана, ортада жүрген жас шамамыздар. Артқа шығыңдар. Жай олар ана, кішкенде балар артқа шығыңдар сендер. Төменгі мәрен ермек шамалы ұсалды. Аттың аты Жауқаба, бәрекелді. Бейсен Ақсақалдың Байзақ ауданы. Аман келді едімек еліне келген. Бейсен Ақсақалдың Жауқаба қатты сәйбілігі мені. Төменгі мәрені ермек шамалы ұсалды, бәрекелді ермек. Қорағатыдан келген Тұрар Рысқұлов ауданы. Қорағатыдан келген ермек шамалы ұсалды, бәрекелді. Salımın kutlu olsun Yermek Canım. Berekelde. Aska çavandoz batıydı kok var. Yoko Mırsan atlatı. Yoko. Yoko Mırsan atlatı. Aska çavandoz bastı kok vardı. Ooo Allah tavuk atıydı kok var. Allah tavuğun basını aşıp çıkıyor yandı bu canı vardı buna. Berekelde. Allah tavuk attı atı Allah tavuk. Aa berekeli Yoko Mırsan atı Allah tavuk. Жия бәрекелі мәне кетсін қара. Туралы асқа чабандос бәрекелді. Еңкей! Асқа чабандос салды. Тұрар Рысқұлов ауданынан Жданттан келген. Мерке ауданы Жданттан келген асқа чабандос салды бәрекелді. Еңкей! 60 мың теңге салым бары оласыздар. 60 мың теңге салымды келіп оласыз. Еко! Еко Мырзаның Алатау атты сайгүлігімен. Еко қайда Еко? Болды мұны. Еко Мырзаның атыменен жоғарғы мәрені асқа чабынды ұсалды. 23-ші салым бары баласы. Ат құлат, тоқта. Шаппа, таста. Ат құлат. Де, адам тұрмыз жіберсе. Тұрмыз жіберсе бұрын. Қаш сәл, ортан ашып беріңіздер, жігіттер. Ортан ашып беріңіздер, жігіттер. Еңкей! 23-ші салым бары боласыздар, 24-ші салымды келі боласыздар. Еңкей! Ашыл!
Мейірлан шабандозға тиді, шудан келген Мейірлан шабандоз бұр төбелі атты сәйгілі. Жай олар, абайла жай олар, қаш. Жай олар, абайла жай олар. Көкі, шықсаң іш, көкі. Жай олар, абайла жай олар. Екі. Көтер. Көтер, ұнтымақ шабандоз келдің енді. Айнабек шабандоз қабат деген әуіне қайта айландырыңыздар, қайта қаттырек әрекет жасаңыздар мұны. Ұнтымақ шабандоз көтерді көкпарды жерден ұнтымақ шабандоз. Ұнтымақ шабандоз көтерді көкпарды. Сәбден Сарбек бетейді, әпәрі келді. Сәбден Сарбек отыра бер, Сәбден шабандоз отыра бер. Сәбден шабандоз отыра бір, бір кетіріп бастың енді. Турала, турала, Сәбден шабандоздың тақымында жүр көкпар. Сәбден Сарбек. Ықтап кетеді екен, ама бұрды жануар. Сәбден Сарбековтың тақымында. Отыра бер, Сәбден, отыра бер, Сәбден, отыра бер, бір көтер бас енді. Бір көтер бас Сәбден Сарбекі. Қайсатей мұна көкжау. Сәбден Сарбековтың тақымына кетті көкпар бәрі келді. Осы бүгінгі тойға спонсорлық жасап отқан Мақсат Мырза бастағаны 2 миллион теңге салым беріп, осы көкпарға, осы жиынға спонсорлық жасап отқан Мақсат Мырза бастағаны, осы чекжаттарға, азаматтарға, жора жолдастарына көп көп рахмет, мың алғыс. Міне Мақсат Мырзалар кешелі бері міне осы көкпарға ерең еңбек етіп, тер төгіп, міне осы көкпар жиын жақсы өтсе екен деген мақсатпенен салым тігіп, ат салысып отыр, осындай қазақтың автал азаматтары аман болсын, рахмет көп көп. Мақсат кім десеңіздер, міне шардақта отыр менің қасымда. 23-ші салымды төменгі мәреге барып аласыздар, 24-ші салымды келіп аласыздар. Жума шабандозға тиді көкпар, Жұматулла. Оғы мойын құмнан келген Жұматулла шабандоздың тағымына тиді. Нұржан Улан братан болса келсеңіз. Жума шабандоз отыра бер. Бәрекелді. Бәрекелді салым салды. Төмен мәрені Жума Дулай шабандоз салды. Мойын құмнан келген Нұғметулла көкеміздің баласы Жұмадулла шабандоз салды. Өзінің аты мені білем. Білеміз. Болды, болды, рахмет. Аттың аты Чорный Пантера. Мойын құмнан келген Нұғметулла көкеміздің баласы өзінің әкесінің аты мені, аттың аты Чорный Пантера. Жұма шабандоз салды, бәрекелді. Бәрекелді Жұма Ерке бұлан шабандоз екен ғой, Жұма Дулаға шатастырып отырмыз. Бәрекелді Ерке бұлан шабандоз Жұма Дулаға шатастырып отырмыз. Болды, болды. Тараз қаласы Ровнидан келген Жасұлан Мырзаның, Жасұлан Мырзаның аты, аттың аты береке, күнде болсын мереке. Бәрекелді
қуаны ерке бұлан қырғын байыр салды бәрекелді. Қуаныш көкеміздің баласы. Еңке! Ол аты мақтаралы Алматы облысынан келген Бекет Мырзаның мақтаралы атты сайғылығы мені келуін Айбар Шамандосы алды. Бәрекелді. Аты кез қайда? Аты мақтаралы Бекет Мырзан аты мен Айбар Шамандосы алды. Қайда? Бекен қайда? Бекет Мырза келіңіз аты кезі. Аты кезі келіңіз бәрекелді. Алматы облысынан келген жас Шамандос, жас түлек. Аттың аты мақтаралы Бекет Мырзаның аты менен бәрекелді Айбар Шамандос салды. Төмен мәре көкпар көтеріліп кетті. Колокольчик шитөк жоғалтқандар болса кеп алып кетіңіздер. Төмен мәре көкпар көтеріліп кетті. Тахир Шамандос. Тахир Шамандосын тақымында көкпар. Жаңылмасын Тахирма деймін да. Шыңғыс Шамандосын тақымында екен. Теке жерге түсті. Сол тақымын біреу елеп алды. Елдар Шамандос. Елдар Шамандосға тиді сол тақымын. Ағырменнен келген Елдар Шамандосын тақымында көкпар. Өзінің пистолет атты сай күлігі. Бәрекелді. Елдар Шамандос жеке тара тастады. Ай тамаша. Төмен мәреге салым салынды. Ағырменнен келген Елдар Шамандос. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Доди Шамандосқа тиді көкпар. Теке жерді. Қолдан қолға ажырап кетті. Тартып атты. Жерде еміз деген кешірім сұраймыз. Сол тақымға басып келе жатыр бір Шамандос мы. Жұлып алды. Қай Шамандос мы? Тәуе екен ау. Айбарыс Нұрбек. Аттарды алып келіңдерші. Айбарыс Нұрбек. Екі атты алып кел. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Теке жерде. Қабат деген ай. Теке жерде. Теке жерде. Көтер ашық Шамандос бей көтер батқан. Теке қайта жерде. Қабат деген ай. Елдар Шамандос пистолет пе елдар? Бәрекелді. Өзінің пистолет атты сәйгілігі мен баруын төменгі мәреге Ағырменнен келген Елдар Шамандос салды. Ардақты ағайын бәрекелді. Елдар Шамандос өзінің пистолет атты сәйгілігі салым құтты болсын. Мұны Мерке ауданы Ағырмен елді мекен түлегі бұл азамат бір бәрекелді. Сол тақыме апарып салды. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Нұрсұлтан Шамандос басып келе жатыр. Жаяулары байла. Жаяулары байла. Артқа тұр қаш. Бер айда, бер айда. Бер айда Нұрсұлтан, бер айда. Жалауға тұраласаң жаңылмайсын Нұрсұлтан. Міне көкпар. Міне Шамандос. Ап бәрекелді мұна тамаша ауыр айы. Бірақ қараңыздар шыққандай керемет тамаша. Жақсының аспанда бұлт болмайды. Жаманның басқаны зынық болмайды. Жалғанда жақсылармен сыйласаңыз пейіштің есігінде құт болмайды деген мұна. Данияр мен Алдияр бауырымыздың шын ниеті пейілі көрініп тұр осы жерде. Пейілі кенге пейіш бар дейді ардақты ағайын. Бәрекелді мұна кереметте мұна көкпар тамаша беріп күрес өткізіп жатыр. Бәрекелді мұны турнир қуып. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатқан болатын. Төмен мәредегі төреші рацияға жауап беріңіз. Төмен мәредегі төреші Шыңғыс. Төмен мәредегі төреші рацияға жауап беріңіз. Шыңғыс. Төмен мәредегі төреші рацияға жауап беріңіз. Төмен мәре.
Шура Шамандоз басып келе жатыр жоғары Мариан. Шура Шамандоз бәрекелді еңкей. Шура Шамандоз бәрекелді. Азан шағырын қойылған есімі Нұрлан. Шура Шамандоз салды бәрекелді. Шура кел ат хабарлайық мұны. Төлебиден келген Кәрім Мырзаның атымен бөрігін шешпе Шура суықты еді. Шура Шамандоз салды аттың атқандай. Сұлу торы Төлебиден келген Кәрім Мырзаның сұлу торы атты сәйгілігімен Шура Шамандоз салды бәрекелді жоғары Мәрені. Мерке ауданының мақтанышы бәрекелді нағыз тақымшыл азаматына Шура. Шура Шамандоз салды. Екі 60 мың теңге салым бары боласыздар. 60 мың теңге салымды келіп аласыздар. Шығыс аға, рацияны ауыстырып алсаңызшы. Болды. Еңке 27-ші салымды барып аласыздар. 28-ші салымды келіп аласыздар. Қаршыға Бөбетаевқа тиді Көкпар. Қаршыға Бөбетаев қабат деген ай тегіз жерде. Тегіз жерде. Байзақ ауданы Абай елді мекенінен келген Талғат Мырза келіңіз. Ынтымақ Шамандозға дейді Көкпар. Ынтымақ Шамандоз жануар бір көгатпенен басты келтіріп Ынтымақ Шамандоз. Абайдан келген Талғат Көкі келіңіз. Тараз қаласы Абайдан келген. Ынтымақ Шамандоз басып кетті Көкпар. Ынтымақ Әліпбаев. Нұрсұлтан Құдайберген Мырзаның атыменен басып жүр Ынтымақ Әліпбаев. Көкпардан ажырады мына қабат деген ай. Келіңіз сәке. Ассалаумалейкум көпшілік. Данияр Алдиярұлы, ет қабыл болсын. Көкелеріңізді еске алып отырыңыздар. Көкеміздің жатқан жері жайлы болсын. Тек қана үйлеріңізде жақсылық той болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аумин. Қамшы табылғандар болса, алып берсеңіздер. Қамшы табылғандар болса, Шураның қамшы түсіп қапты. Елдос Шамандозға дейді Көкпар. Алдиярдың бауыры Қазбек Мырза той төрден келіңіз. Жақсы бір ақпада беріңіздер, келіңіздер. Ассалаумалейкум алейкум, құрметті Көкпарға жиналған қауым. Мына бүгінгі ас қабыл болсын. Қанат ағамыздың жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын. Данияр ағамыз бен Алдияр бауырымыздың еті қабыл болсын. Орында бары оңалар деп бағанағы мер ағаларымыз айтып отыр ғой. Әкең өлсе өлсін, әкең көзін көрген өлмесін дейді. Аман болыңдар жігіттер. Мынау Көкпар шауып отқан жігіттер тақымдарың талмасын, құлаған сүрінгенін сақтасын. Аман болайық. Аумин. Рахмет, бәрекелді. Төмен мәре салым салынды. Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе қызық ба, оңға керме. Жүрегіңе сүңгіде түбін көзде. Солан тапқан шын асыл тастай көрме деген ардақты ағайын. Абай Құланбай атамыз айтқандай мұны қадірменді ағайындар. Құдай қаласа мұны
Arkaşan kuanışlarınız kub olsun. Allah Teala kaygıdan saktasın bunu. Berekeli tömeğin beri. Yıldız 22 saldı attı adını Aruz Baska. Kuan Nurlan Mırza'nın. Fakilişke Kuan Nurlan Mırza'nın. Nauruz Kaskatlı Seygülükmü Tömeğin Meryem'e Yıldız Şavallı saldı berekildi. 22 Yıldız Tamaşı attı atı Nauruz Kaskat Jovarık Meryem'e Jene Şura Şavallı'nız katıydı Kökfer Şura Şavallı'nız katıydı. At kuladı kara at kuladı tohta Türkmetsin at kuladı. At kuladı Türkmetsin tohta. Tohta. Tohta at Türkmetsin tohta. Tohta Yedar kaş. Yenkey, yenkey. Osu salından giyin kokpar ağızladı. Osu salından giyin kokpar ağızdıralımız tekene. Жоғары Мәрені әмір құдай қаласы салымды күтетін боламыз. Төмен Мәреге салым салынды. Төмен Мәреге салым салынды. Елдос 22. Елдос 22 салды. Науруз Мұрзан атымен Науруз Қасқа, Нұрлан Мұрзаның Науруз Қасқа. Науруз Қасқа атты сәйгілігімен салды. Жоғарғы Мәремі, жоғарғы Мәре тұлда болып жатыр. Қайшабандозды мерейін сүн болады екен өй. 28-ні салым қайшабандозға нәсіп болады екен. Қазір құдай қаласа күтетін боламыз. Жоғарғы Мәрені күтетін боламыз мұны. Жоғарғы Мәрия көкпар көтерді мұны қайта жерге түсіп жатыр ардақта қайын. Адамдарға керегі әрке жылулық. Жылулықта жатыр көркем сұлулық. Жылы-жылы сөйлеу керек. Адамға соның өзі қара пайым. Ұлылық деген қардақта қайын мұны құдай қаласа. Бір-бірлеріңізге жылы сөйлеп. Жақсы сөз, жан азық деген ардақта қаймын ұқыдай қаласа, бір-бірлеріңізге жылылық таңтып, осы өкбарда ойлап күліп жауылыңыздар, құрметті жауылыңыздар. Жоғарғы Мәре көкбар көтерілген жоғалы, мүне енді ұқыдай қаласа көтерген кезе көзің нұры жеткенше қабалайтын боламыз. Бейвар жауылыңыздар жатыр текені. Бейбар шаман достар жатыр текені жерде. Көтер енді бейбарыс көтер, қосқолдап көтер. Хават деген ай теке жерде. Теке жерде. Жақсы бір ән тыңдаңыздар, ардақ тағайындар, құдай қаласа мұны. Жақсы әнмен, жақсы күй, әнді сүйсең, менше сүй деген ардақта қайын мұны. Жағы шәңмен тербесі, мереке тұр.
Көкпар Дулат Есбергенов. Ербол көкеміздің баласы. Дулат Есбергенов басып келе жатыр көкпарды. Өзінің торы тау деп жаңылмасам. Дулат Есбергенов басып келе жатыр. Машалла Дулат. Отыра бер Дулат Шаламдоз. Азамат Ұрғызбай жетекте, Ұрғызбай жетекте Азамат. Оңға қарай бұра бер, оңға қарай бұра бер, оңға қарай бұра бер. Дулат Есбергенов. Дулат Есбергенов басып келе жатыр көкпарды. Айналайын Дулатжан, турала кеп қалдың Дулат, жаяулар абайла. Жаяулар абайла. Жаяулар абайла, жаяулар абайла. Қаш, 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 қаш. Арайда, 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 арайда. Азамат оңға бұра бер, Азамат оңға бұра бер. Дулат Есбергенов. Бір көтер бас Дулат кетірдің. Дулат отыра бер. Тамам, мінгесі бағандар. Не амзірей абайлаймдар, мінгесі бағандар. Тартып алды екеулер, ей. Мінгесі бағанды екеу екі тағыма басмақты көк барды. Қарай, дикі емес пе? Аяқты қайырды, ол енді айқайлы бағады. Қаш, қаш енді шықпын. Қаршыға бөбет айып қатиді көк бар, қаршыға бөбет айып. Текес жерде, қайтан қолда ол ажырады. Мүні тартыс, мүні керме. Текені ешінде берме көтеріп бас, Айбар Шамалозға дейді көк бар. Айбар Шамалоз торала жақын жерде бер қамшын Айбар. Ротыра бер Айбар Шамалоз, жаяулар абайла. Жаяулар абайла, жаяулар абайла, қаш, қаш. Торала, торала, Айбар Шамалоз, торала. Кепқалдың, торала, Айбар Шамалоз, кепқалдың. Торала, теке ұсады, ұстамдан кейін теке ұсады. Бер айда, бер айда, бер айда. Бер айда, бер айда, бер айда. Сырттасын Айбар, бер айда. Жаяулар абайла, жаяулар, қаш. Жаяулар қаш абайлаңыздар. Айбар Шабандоз турала. Айбар Шабандоз турала отыра бер бер қамшына. Тікте байламыны мейірлан атататты аралатып айладың. Келдің келді құдай қаласы кеп қалдың. Кеп қалдың, кеп қалдың, кеп қалдың. Кіргіз сырттасын. Сырттасын, сырттасын, сырттасын. Сырттасын, сырттасын, Айбар сырттасын. Отыра бер сырттасын Айбар Шабандоз. Отыра бер Айбар сырттасын Айбар. Отыра бер сырттасын, Айбар, отыра бер сырттасын. Қамат деген ай, қолдан қолға жүрек кеттір, кішкентай бала тартып алдым, ей. Қаш, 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 жаяулар абайла, жаяулар абайла, теке жерде. Теке жерде, қамат деген ай. Қайтар екен жасаңыздар. Қайтар екен жасаңыздар. Еңке, жаяулар артқа тұрмызда, жаяулар абайла, жаяулар қаш, қаш, қаш. Ана кішкентай бала артқа тұршы, ана кішкентай балалар, ей. Бірден атылып шығады қазір, жаяулар сәл артқа тұрмыздар, жөт үстіндері. Оң қанаттағы жаяулар, ат бірден шығып балатқа байқамай қаласыр, күгі, артқа тұрмыз сәл. Көтер Айнабек Шабандоз кетіріп бас енді Айнабек көтерені қос қолдап. Қамат деген ай теке жерде. Теке жақын жерде жатыр Қай Шабандоз ұнас болады екенің. 28-ші салым Қай Шабандоз ұнас болады екен. Еңке, дәулет құйдыр байландыр, дәулет құйдыр байландыр, жаттыладыр дәулет астыңда. Дәулет астыңда, дәулет астыңда, құйдыр байландыр дәулет астыңда. Кетірдің енді дәулет кетірдің, дәулет астыңда кеткен жоқсың әлі. Бұны келдің енді келдің дәулет. Жатқыз енді, еңке Доди, еңді қашан Доди қос қолда көтер. Дәулет атыңшыл алмасай, алдыға атыңшыл алмасай дәулет. Қамат деген ай, теген ай, мұна жақта көтеріп жатыр. Еңке. Нұржүгіл Шабандоз еңке енді. Мерке Нұржүгіл. Мерке Нұржүгіл кетірдің енді. Мұны қызық мұны көк бар. Еңке. Мирас келші, Мирас шақырып жатыр. Мирас келші, Мирас.
2. Қуаныш әденім көрсетті көкпарды, қуаныш әденім құйдыр байландыр датқа, құйдыр байландыр датқа. Датқа жамалды сұйдыр байландыр, құйдыр байландыр кетірдің енді қуаныш әденім, бер айда. Турала, турала, түптен байда датқа, түптен байда кеп қалдың турала, турала қуазына. Бәрі келді, шаппа, шаппа, тек ауызғады, шаппа. Бәрі келді, Рембо ма? Рембо, аттың аты Рембо. Қуаныш жалын ұсалды бәрі келді. Атамекен Рүстем Мұрзаның Рембо атты сәйгілігімен. Жоғарғы мәрена Қуаныш Кәденов салды, Қуаныш Кәденов. Үшінші салымы Рембоның да, Шабандозың да үшінші салымы бәрі келді. Жеңіл теке тастадық тағы бір 45 кіле. Аттың аты Рембо, жаңа салым бәрі келді. Атамекен Рүстем Мұрзаның, Атамекен Мұрзаның аты менен аттың аты Рембо. Қуаныш Кәденов салды, бәрі келді. Еңке, еңке. Елді жұрма екі етмейді көкпар бәрі келді, елді жұрма екі. Науырыз қасқа, және науырыз қасқа. Осыны салса төртінші салыма қалай қалай ұрыз. Кім? Адеке келіңіз. Ал Данияр бауырым, Алдияр бауырым. Бер атқан тойларың, ниеттерің қабыл болсын. Аллах тағалам қабыл болсын. Арқашанда отбасынан той кетпесін. Рахмет ортай көкпаршыларды жинап үлкен тойлар басқа. Отбасыңа береке берсін. Елдер шабандозға тиген болатын қабат деген ай, елдер шабандоз, дизел шабандозға тиген болатын көк бар. Жауымызға дейді көкпар, 55-ке дейді. Ерзат Мұрзаның 55 атты сәйгілік ма қалай-қалай. Ерке бұлан жауымызға дейді. Ерке бұлан жауымыз отыра бер. Қалат деген ай, текес жерде. Қабат деген айтеке қайта жерге түсті.
реклама қылатын атқа тиіп өтті көкпар. Қаршыға Бөбетаевқа тиді көкпар, қаршыға Жаманозға тиді көкпар. Қаршыға Бөбетаев. Теке жерде, теке жерде қалды қабат деген ай, теке жерде. Көтер Руслан Шабандоз. Руслан Шабандоз көтеріп жатыр. Дөмен мәре салым салымды бәрекелді. Аттың аты 55. Аттың аты 55 тұра Рысқұлов ауданы Абай елді мекен тұрғыны. Ерзат Мырзаның 55 атты сәйгүлігімен төменгі мәрені. Ерке бұлан Шабандоз алды бәрекелді. Қырқынбаев Қуаныш көкеміздің баласы. Турала, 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 турала. Бәрекелді. Турала, турала, турала. Еңкей, еңкей, еңкей. Руслан Шабандоз алды. Руслан Альпай. Көкпар көтерілді. Қай Шабандозды отырсей? Берғамшыны, Берғамшыны ән зор отырды да. Золотой Ербол Мырзан атымен. Аттың аты Аққұм ма? Деп бейтіңіздер, аттың аты Доллар Көк деп айт. Золотой Ербол Аққұм емес да? Болды. Рахмет. Золотой Ербол Мырзан атымен. Аттың аты Доллар. Бәрекелді, Руслан Шабандоз салды. Шудан келген Руслан. Түркістан облысы, Аққұм елді мекен тұрғыны айтулы аттегі Золотой Ербол Мырзаның доллар атты сәйгүлігімен. Руслан Шабандоз салды, бәрекелді. Шудан келген Руслан. Маймұрат көкеміздің баласы. Жылғы жауын ұсқамат деген ай. Теке жерде қалды. Осыдан кейін 40-тан асқан азаматтар дайындалсын. Көп кідірмеңіздер, түсін сразу атаймыз осыдан кейін. 40-тан асқан азаматтар. Төменгі мәрені антымақ шаламын осыдан бәрекелді. Антымақ шаламын осыдан төменгі мәрені. Дүниежүзілік Көкпар Федерациясының президенті Данияр Мырзан атымен салды. Антымақ Шабандоз салды, бәрекелді. Джексон ба? Джексон. Аттың аты Джексон. Антымақ Шабандоз салды. Шудан келген Антымақ. Данияр Қоғлан Демірзаның Джексон атты сәйгүлігімен. Антымақ Шабандоз салды, Антымақ Альпайым. Антымақ Альпайым.
Жара жалын озын тағымына жүр көкпар. Жара жалын доз. Ой, елдар жалын озға тиді көкпар көтеренді елдар. Қосқолдап көтеріп басенді келтірдің елдар. Елдар жалын озға тиді көкпар көтеріп басенді елдар келтірдің. Елдар жалын оз келтірдің. Елдардың тізгін кім ұстамаған жібер аттың басын, ей. Жібер аттың басын ұстама. Жібер аттың басын. Және ынтымаққа тиді көкпар. Бару келін завала қалай болады ей. Теке жерде қабат деген ай. Теке жерде. Еке. Еке. Көкпар көтерілді, жаспан шамымыз көтерді. Түркістан облысынан келген жаспан шамымыз. Ооо, жаспан шамымыз Ақбоз атының берді қамшыны жағалатып. Ай, жаны бар Ақбоз ат кетеді екен, дәміні жағалатып мұны. Қырықтан асқан ағалар. Қырықтан асқан ағалар дайын тұрыңыздар шабастар. Өтіп кеттің. Салдың ба? Жалауға қарап тұрым. Қарап барып қарашы рахат. Өтіп кетті ма? Өтіп кетті сыртта жатыр. Қабат деген ай. Жазбан бір айландырып салайын. Жазбан. Сен палуанысың ғой өнім. Көкпар көтерілді, Руслан шабымыз көтерді көкпарды жерден. Шудан келген Руслан. Бәрекелді кетіріп бастың енді бұрылат менен. Мирлан бекітіп жетекте жетектесен. Жай олар абайла, жай олар қаш. Жай олар қаш, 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 қаш. Жай олар абайла, Руслан шабымыздың тақымында көкпар. Руслан шабымыз бер қамшыны. Отырайды Руслан кеп қалдың теке. Руслан шабымыздың тақымында турала кеп қалдың. Турала кеп қалдың кіргіз сұртта. Қабат деген ай сұртта жатыр. Бір айландырып әкем саласын. Бір айландырып әкем саласын. Қырықтан асқан азаматтар дайын тұрыңыздар. Ол сауынса, сауынса сразу сіздерді атаймыз. Бүтір айны бек шамандыз көтеріп жатыр көкпарда. Өтір Айнабек шабандоз. Туралы енді айда. Айнабек шабандоз отыра бер мұны тарс мұны тамаша. Ербол көкем тартып жатыр Айнабектен. Ербол көкем. Ербол үсвергеніп көкем тартып жатыр мұны. Айнабек шабандоз отыра бер. Айнабек шабандоз отыра бер. Айнабек шабандоз отыра бер. Команда дағдай отыра бер. Айнабек отыра бер. Айналайын Айнабек. Айнабек отыра бер енді, Айнабек отыра бер. Ислам жеттің енді, Ислам жеттің. Ислам жеттің енді. Жеттің Ислам. Отыра бер Айнабек, мұны ашылдың айналайын. Бір көтеріп бас Айнабек. Бір көтеріп бас. Әк келтірді. Турала, турала, турала. Отыра бер Ислам шабандозға тиді көкпар кетіріп бас енді. Аяқтасыр бас. Рататаның немересі Ислам шабандоз басты көкпарда. Легенда мей. Жаңылмасам Бауыржан Жанбай Мұрзан легенда атты сәйгілігі деп отырым. Ай Ислам. Легендаға тиді көкпар. Легенда. Қол ажырат. Өтіп кеттің.
өтіп кеттің ислам отыра бер, өтіп кеттің бір айландырмайды. Жігер! Жігер! Ислам жамамыз отыра бер, ислам жамамыз отыра бер. İslam şamamımız otura ver, İslam şamamımız otura ver. Otura ver, otura ver, İslam şamamımız otura ver. Tek et yerde, kabat degen ay. Tek et yerde kayta hareket yasanızdır, şamamımızdır. Tek et yerde tüsü kaldı, kabat degen ay. Антыма Альпаевқа тиді көкпар жаны. Дубіл болам екенің. Антыма шамамыз бәрі келді. Еш кім шаппасын. Еш кім шаппасын. Дубіл. Бару келімей. Тұрғал шамалы ұрпаңыздар бұл азамат қамыны бәрі келді. Атқаға шамамыз қалар. Антыма Альпаев. Бұйлер кімтыма. Атекез бірге келіңіз біне. Дүние жүзді көкпар әлемнің президенті. Көкпар Федерациясының президенті Данияр Қобланди Мұрзаның Джексон. Ынтыма Альпаев бәрекелді атекез келіңіз. Ынтыма Альпаев салды. Көкпардан әлем чемпионы. Қуан Құрамай бағамыздың шәкірті. Ынтыма шабандыз бәрекелді. 40-тан асқан шабандыздар дайынсыздар ма? Дайын байрақ ататайым. Бір қаратайымыз бар өгейін. Шиток спартты жігіттер, спартивінің шиток, аттың шитогы, спартивінің қызыл шиток. Әкел текені, жегінің тастайық, әкел. Және біреу түсіп қатты спартивный читок мұны қызыл дәке. Алып кетіңіз. Рахат осы жеңілі осы екен. Астай көрге жерге тастаңыз атаймыз. Болат қаш көкім шықты ма, болат қаш көкім. Бұға шықсы. Таста! Таста, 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 атамаймыз, таста. Таста, атамаймыз. Еңкей, еңкей. 40-тан асқан жігіттер. 39-38-дер бер шығыңыздар енді. Қырықтан асқан азаматтар. Еңке алпысың тенге бар болас, алпысың тенге келі болас. Осы салмай кейін общий шалы бересіздер, осы салмайын бір пар салым барып келеді жігіттер. Барып келеді общий салым атаймыз. Yeah.
Ey, 60 000 tenge salın bağlı olası, 60 000 tenge salınlık yeri olasız. Erol Gökök, kaytas Erol Gökök, götürsen 3 kat trek hareket yasam. Bolat Kaş Gökök, at veriniz, Bolat Kaş Gökök, yenkiyiniz. Yenge, Murum katra kalandırsan Murum. iPhone çoğaldı çocuklar, iPhone çoğaldı. Paça konulu korurmen. iPhone tol olsanızlar, halkı birsenizdir. Altında oda süreniz var. Jeki kuvalık menin. Өтіншісіздерден тау болсаңыздар алып кеп беріңіздерші. Көкпар көтерілді. Ғалымжан бей. Olca Şavandoz'un takımına Kokpar Olca Şavandoz. Olca Şavandoz bir kamşını Kokşal Kuren atmen basıp etti mine. Olca sağamız basıp etti bari geldi. Bir kol kapsa bahtayda paradır ey. Olca sağamızın takımına Kokpar. Olca sağamızın takımına Kokpar. Жақсап келтіріп басып алды. Мәреге турала, мәреге турала, мәреге. Шура, стама Шура. О, Шура, 40-тан асқандар сен. 40-тан асып қапты Шура. Машалла. Kokpar'da Ceyla bir artına yenkiyetler de alıp yoktu ağalarımız. iPhone tavuğu olanlar bolsa alıp kip verinizler şu ötmüş. Ardında oda sürenesi var. Bir önümüzdeki tüsü attı endi. Tömen bari salın salındı. Olca sağamız saldı tömen bari olca sağamız. Жоғарғы мәре Кокпар көтеріліп жатыр еді, жерге түсті теке. Досан Шабандоз салды төменгі мәреге. Досан Шабандоз салды, бәре келді байырғы Шабандоз. Жол ауданына келген Досан ағамыз салды мәре келді. Ербол ағамызға тиді, Кокпар жоғарғы мәре Ербол ағамызға тиді, жерде қалды.
Аттың аты Дагестан, өзінің аты менен төменгі марина Досан ағамыз салды бары келді. Біржан Қосалиевқа тиді, бәрекелді, мұна Орыстақтан чемпион Біржан Қосалиев ағамызға тиді. Бәрекелді, мұна Орыстақтан әлем чемпионы Біржан Қосалиев ағамыз бас келетір, көкпарды бер қамшына. Біржан Қосалиев, кеп қалдың, кеп қалдың, зор басылағанда текені мұны. Бер айда. Мирлан салдырасаш, Мирлан. Кеш болмадыр, Мирлан. Мәреге торала. Я, төреш, не ауызу, төреш сан шеге. Мәреге айдасаш, мәреге. Қаш, жаңалар қаш. Торала, Біржан Қосалиев. Түркістаннан келген азамат. Шылауды жіберші, шылауды. Шылауды жіберші, алмат жібер шылауды. Сырым шық. Бер тұр болды шық, кірме. Осаңызға жаппай басталады барлығыңызға, атайымыз. Жаңалар қаш. Жаңалар қашыңыздар. Аутқа шығып кетесіз абайла. Нұрым жаман ұзайды енді, Нұрым. Аттың басын жібер. Нұрым айда енді, қамшырым айда енді, Нұрым. Төбір жерді. Және Досан көтерді көкпарды. Және Досан ағамыз көкпарды Дагестан. Дайын тұрыңыздар, көкпарды атайымыз. Еңкей, жақын жерде жатыр теке. Еңкей. 40 жастан асқан ағаларымыз,
қайтуға әлі салынған жоқ, қаттырек әрекет жасаңыздар енді. Досанаға қайтаға әрекет жасаңыз, досанаға. Қаттыреген кейіңіз, досанаға. Қаттырақ айландыратын біреуді алмасаңызшы, досыңге. Енкей! Досыңке, енкей! Көтердің ең досаға! Көтер, досан жаман дос, бару келің саласын! 60,000 тенге! Отыра бер, досан жаман дос, отыра бер, 60,000 тенге, отыра бер, турала! Турала, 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 Дагестан! Дагестаннан келген аттамын! Қаш, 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 жастар шығыңдар, жастар шығыңдар, ұстама! Жастар шығыңдар, ұстама! Қолдан қолға әзірек бітті. Мына тартып атқан кім ей? Төреші сұрап сықырылды, болды. Салыныма салым, болды, төреші сықырып атыр. Досанаға бер келіңіз. Барым, аттың аты Дагестан, өзінің аты менен. Досанаға мысалды бәре келді. Бару келуін салма досан ағамыз. Жалауды қайта шайқап жатыр. Осын керек жоқ өді негізі. Теке жерде ма? Теке жерде ма? Қайда теке? Енкей, жерде ма? Жерде емес, таста. Ат құлап жатыр, қоя тұр. Ат тұрып кетсін, тоқта. Енкей, енкей. 60,000 тенге салым бары болас, 60,000 тенге салым келі болас. Енке, көтер, құйдырым айландыр, дизел құйдырым айландыр. Елдар шабандоз көтерді мұна. Дизел шабандозға тиді Берғамшына. О, Шахназарға тиді. О, қабат деген ай. Ой, ой. Енке. Енке. 60,000 тенге салым бары олас, 60,000 тенге салым келі олас. Шахназар атты сайгүліктен басқан болатын дизел шабандоз. Жай олар, абайла, жай олар, абайла, жай олар, қаш, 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 қаш. Аут болды, сықырыл, сықырыл жатыр, аут болды, шаппа, шаппа. Жаппа. Енкей, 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 60,000 тенге салым бары болас, 60,000 тенге салым келі болас. Енкей, әрекет жасаңыздар жігіттер, әрекет жасаңыздар. Ат құлат тоқта, ат құлат тоқта, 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 ат құлат тоқта. Енкей. Енкей.
Басына ашып жібер. Оп, береке атты сәйгүлікте дейді Көкпар. Бер қамшыны, ерке бұлан. Бер қамшыны. Оп, жарлар. Мүрекет сат. Ерке бұлан жауындозын тақымына кетті Көкпар. Ерке бұлан жауындозын тақымына Көкпар. Ерке болан Қырқынбай басып кетті Көкпарды. Қуаныш көкеміздің баласы Ерке болан шабандоз. Отыра бер, отыра бер, Ерке болан отыра бер. Залым салынды, бәрекелді. Береке Ровныйдан келген Жаслан Мырзаның аты менен аттан ата Береке Ерке бұлан шабандоз салды төменгі мәреке бәрекелді. Көкпар көтерілді, Бибар Шабандоз көтерді Көкпарды. Бибар Шабандоздың тақымында Көкпар. Бибар Шабандоздың тақымында келе жатыр Көкпар. Бәрекелді, еңкей, барын, Ерке бұлан жауынды ұсталды атты аты Береке, Жасуан Мұрзаның Береке атты сәйгілігімен барын, Ерке бұлан Қырқынбайып жауынды ұсталса, келуін, оның Ерке Мұрзаның аты мен, Михалқыдың келген, Ерке Мұрзаның аты, атты аты Торпеда. Аттың аты Торпеда, Бибар Шабандоз ұсталды жоғарғы мәреке. Алматыдан келген Шыңғыс Шабандоз басып кетті Көкпарды және. Алматының Шабандоздарының тақымында Көкпар. Шыңғыс Шабандоз басып жүр Көкпарды. Бәрекелді, залым салынды, Шыңғыс Шабандоз салды. Алматыдан келген, Алматы облысынан келген Шыңғыс Шабандоз салды төменгі мәрені. Жәлі елдарға тиді, о, шақназарға тиді Көкпар. Көтер елдар Шабандоз көтеренді. Ха, жануар, шақназарға тиді, аттың басын ашып жібер. Ха, жануар, мұны кетісті ғана, шақназардың басын жібер, ұстамалығын қолатпай. Елдар Шабандоз басты Көкпарды Шахназар. Жуалдан келген Асқар Мырзаның Шахназар атты сәйгілігіне тиді. Елдар Шабандоз басып келе жатыр жоғары мәрені. Отыра бер Елдар Шабандоз. Аттың басына ашып жіберді, жүген шығар жіберді.
Çiğdetlemesi olmaz ki de veren o kavak diken ay. Aydınlığa getir oldu canım. Otura ver Yıldan, otura ver. Otura ver Yıldan, eşime verme, otura ver. Almatı'dan gelgen Almaz Mırza'nın atı benim bağrımın Şıngız Şaman dostu Allah'a attı kanlayın. Attı atı Mustan berekildi. Şıngız Şaman dostu aldı. Laura Beto bağırdın Şıngız. Berekildi Şıngız Şaman dostu aldı. Laura Beto. Karşıya şovumuzda bir kök var. Karşıya Bıgıtay'ı. Karşıya şovumuzun takımında kök var. Turala, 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 turala. Karşıya şovumuz turala, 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 turala. Otura verin. Jeyolar arayla kaç, kaç, kaç. Jeyolar arayla kaç, kaç, kaç. Jeyolar arayla. Jeyolar arayla. Turala karşıya. Ara, Mars ara arayla say. Mavruz diye olmaz be Mavruz. Kaş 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 kaş. Kaş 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 turula. Aa karşıya otura ver. Otura ver karşıya. Karşıya at kakam jürsü karşıya. Otura ver. Otura ver otura ver otura ver. Bir ayda. Bir ayda bir ayda bir ayda. Aa karşıya çabamız otura ver mi? Kıl mıhtardım öneri. Berekildi. Turala, turala, turala. Yenkey, yenkey. Karşı kapı bir tayım saldı berekildi. Yenkey 60 bin tenge sağım var mı alasız? 60 bin tenge sağımlı kelim alasız. Yenkey. Karşı kapı bir tayım. Atı atı kaskır kaska. Adil Kamırzan atı mı? Almatı'dan kelgen. Avaştan şıkkan Keldivay Mırza'nın kaskır kaska attı saygılı gümü. Karşı kapı betayım saldı berekildi 38. salım. Berekildi Keldivay Mırza'nın kaskır kaska attı saygılı gümü. Avaştan şıkkan berekildi. Karşı kapı bir tayım saldı. Tömeğin merkez salın salında. Tömeğin merkez salın salında. Kayşaman dozu bir kızıl Spartika. Ұнтымақ шабандозы екеміні Спартикасына ауыстырған Тараз қаласын тұрған Айша Бибі елді мекенінен келген Күліпбай Ақсақалдың Дасви Талиатты сәйгілігімен Ұнтымақ шабандозы салды төменгі мәреге бәрі келді. Antımak Alpay, berekildi Antımak Şaman dostu aldı. Attı atı Dasvi Danya. Külpay Aksakal'dın Dasvi Danya attı saygılı güminin. Attı atı Dasvi Danya, Külpay Aksakal'dın atı men. Antımak Alpay saldı, berekildi.
ынтымақ шабандоз шудан келген ынтымақ. Аты шулы ынтымақ салды. Данияр қайдасын, Данияр келші. Мирас. Thank you.
Kokvar götürdü. Cuma Şamanoz götürdü Kokvar'da. Yerbol ağamızga tiydi Kokvar. Yerbol Esbergenov. Ooo Ardager Şamanoz'ga tiydi Kokvar. Ardager Şamanoz'ga. Ербол Эсбергенов ағамыз басып бере жатыр Кокварда. Тұрар Рысқұлов ауданына, Тұрар Рысқұлов ауданының Коквар Федерация президенті Ардагер Шабандоз. Ербол ағамыз басып бере жатыр Кокварды Турала. Бәрекелді мына байырғы Шабандоз ағамыз. Байырғы Шабандоз ағамыз басып бере жатыр. Қола жырат. Еңкей. 120 мың теңге салым бары боласыз. 120 мың теңге залымды келіп аласыз. Еңкей. Ербол Есбергенов ағамыз залды атты хабарлайық. Ереке келіңіз. Нұрғиса кеп кетші. Нұрғиса шақырып жатыр. Ербол Есбергенов. Тұрар Рысқұлов ауданының міне тұрғыны. Ербол Есбергенов ағамыз залды. Бәрекелді. Аттың аты Қарағасқа. Димаш Мырзаның атымен салды. Коквар көтеріп кетті. Қуаныш Кадиярова тақымында кетті Коквар. Молбұрыл ағабек көкіміздің аты менен Қуаныш Кәдені басып кетті төменгі мәреге 120 мың теңге жоғарғы мәрен бір жүгі Чабандоз Ақбоз атпенен жекедара қамшылап келе жатыр міне. Оғыз өлдіге 3 пар салым қалды. Естімей қалдым демеңіздер. Оғыз өлдіге 3 пар салым қалды. Естімей қалдым демеңіздер. Нұр жүгі Чабандоз басып келе жатыр жоғарғы мәре көк атпенен жас Шабандоз 17 жасар бала бұл. Нұр жүгіт Шабандоз осы Мерке ауданының азаматы. Нұр жүгіт Шабандоз басып келе жатыр 17 жасар бала. Жас Шабандоз көк атпенен басып келе жатыр жоғарғы мәреге. Турала отыра бер Нұр жүгіт. Отыра бер. Қабат деген ай керме боп кетті. Жаялар абайла жаялар қаш артқа тұр. Әніме артқа тұршы айналайын. Артқа тұршы. Өтініштер артқа тұршы. Бір елдің бір Коквар тамаша заман есен өтсін. Өтініш сіздерден. Жаялар сәл артқа тұрсаңыздар. Қуаныш Кәдеров бару келуіме. Тики Қуаныш екен. Турала. Дики Қуаныш бәрекелді. Еңкей! Абайла Түркбет айналайыным. Еңкей! Нұрбек Мырзаның аты. Тас күрең. Солай ма? Бәрекелді. Ауыл береке. Бизнесмен жеке кәсіпкер азамат. Ауыл береке Нұрбек Мырзаның жаңа аты. Жаңа салым. Тас күрең. Бәрекелді. Баруы, Мобырова ғабек көкеміздің аты. Аты Қаратау. Қуаныш Кәденім салса келуін. Қуаныш дейсен. Бәрі келді. Еңкей. All right.
Коклар көтөрүлүп кайта жерге түштү. Коклар көтөрүлүп жерге түшкөн болотун. Қуаныш Кәденов, қуаныш білсен, келіп алып кетіндер, жаңа 120 мың атағамыз. Салымдарын алып кетіндер. Нұрбек, кел, атекес, келіңізді, салымды алып кетіңіз. Келіңіздер. Кәденім, кел, дарқан алып кет, аттың салым. 120 мың теңге салым атағамыз, келіңіздер. Қуаныш, қуаныш, саған 120 мың кетіп қалды, тағы бір алып қанды берші әкел. Қуаныш, берсей, сен 120 мыңға кетіп қалдың қазір. Екі қанды бер тастап кетші, кел. Ема, жай олар, мені ашпай тұрыңыздар сіздер. Кел, қуаныш. Бір алып сын тенгені қуанышқа бер, соны 120 мың болды. Көрдің ба, 120 мың қалтаңа тұқып салып алыпсың ба жаным? Салым құтты болсын, красавчик. Ол салымнан кейін өгіз өлдінің алды аталады, ол салымнан кейін өгіз өлдінің алды аталады, Құдай қаласа. Нұрғиса, келші, Нұрғиса! Нұрғиса! Нұрғиса, келші, көкпарыңды алып кет, Нұрғиса! Ол салымдан кейін өгіз өлдінің алды аталады, 180 мың теңге салым бары боласыз. 180 мың теңге салымды келіп аласыз. Сағат 7 боп қалды, ардақ тағайын, сағат 7 боп қалды, кеш болды. Сондықтан мұны салымдарды бір-біріне қосып атап жатырмыз. Таза 5 миллион теңге салымды атап жатырмыз. Нұрғиса, кел. Көкесімді сізге арнайы декен атап жатыр. Бата беретін бір ақсақал шақырып келші. Данияржан, 180 мың теңге салымды бары боласыз. 180 мың теңге салымды келі боласыз. Антымақ шамандозға тиді көкпар және. Ақыбек көке, бұлан Нұрғиса, көкеміз құдай қаласа көкпар алып жатыр, жақсы бұрақпада беріңіз. Ау, мен айналайын,
бақытты болу, өмірдің бәрі жақсылығы болып, мынау ұлды бол, қызды бол, бақытты бол айналайын. Аумин, баба Мәмбеттің арбағы қолдасын, аумин. Аумин, бәрекелді. Мұна ниет қабыл, дұға мұраттар асыл болсын, Құдай қаласа мұны. Көкпарда бір қызыл спартика киген азамат басып жүр көкатпенен. Ақтөбелік шалымыз би. Теке жерде жатыр, көкпар жерде қалды, Құдай қаласа мұны нәсіп еткеніңіз салып аласыздар. 180 мың теңге салым барып аласыз. 180 мың теңге салымды келіп аласыз. Әрекет жасайсыздар. Дейді 180, 180 мың теңге салым, Қуаныш Кәдені, салым салынды, бәрекелді, салым салынды, жоғарғы мәрені күтетін боламыз, енді ардақтайын Құдай қаласа, жоғарғы мәрені күтетін боламыз. Еңбек кітапшасы, Молла Кулов, Марат дейді, Әлім Джанович. Еңбек кітапшасын жоғалтқан болса алып кетіңіздер. Трудовая книжка. Болған құлым Марат. Келіп алып кетіңіз. Төмен мәре салым салымда Қуаныш Кәдені. Қуаныш Кәденім салды төмен мәреге. Korpar kotarıldı. Korpar kotarıldı. Sarat'tan bir şavandoz basım aldı keltirip. Odan kaytadan bir şavandoz kotardı. Tardım. Қуаныш Кәдені, бәрі келді. Ооо, Талғат Айдар ма? Талғат Айдар, Ернар Айдар әнші бауырымыздың ағасы. Талғат Айдар мұрсаның бақасқа ма? Байғасқа, байғасқа атты сайгүлігімін. 180 мүн тенге салым. Бәрі келді, Қуаныш Кәдені салды. Дұғыл шапалақ мұны, бәрі келді. Продюсер, Талғат Айдар мұрсаның аты. Бәрекелді мұны, Ернар Айдар бауырымыздың ағасы, Талғат Айдар бауырымыздың атымен салды. Тамаша салынлар, құтты болу берсін мұны. Соны Алматы облысынан аттерлеттік еліп отыр бұл азаматтар. Елдар Шабандоз қатиді, Елдар Шабандоз. Көтеремді Елдар Шабандоз. Ооо, Елдар Шабандоз қатиді, Әміш Мұрзаға қатиді, Домбыр ағасқа. Қолдан қолға ауысты көкпар, қолдан қолға ауысты мұны. Қолдан қолға ауысып жатыр көкпар, осы салым кесе өкіз өлдің алды атаймыз. Осы салым салынса,
О, гүзөлдүн алдына атайбыз, Кудай кааласа, Элдос 22 басып келе жатыр Кокпарды. Элдос 22 басты Кокпарды келтирип басынды. Көтөр! Көтөр! Ай, Элдос 22 кабат деген ай, теге жерде. Теге жерде. Еңкей! Кокпар көтөрүлдү. Руслан Шабанов басып келе жатыр. Кокпар шуудан келген. Осыдан кийин 300 000 теңге салым атайбыз барып келүүнө. Азыр бата алабыз, Кудай кааласа осалым салынса бата алабыз. Руслан Шабанов басып келе жатыр жогору мере шуудан келген Руслан. Шуудан келген Руслан Шабанов басып келе жатыр Кудай кааласа. Торала, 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 торала Руслан Шабанов жаялар абайла. Жаялар каш, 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 жаялар кашчы. Ортада турган жаялар каш айнала, эй. Торала, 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 торала. Салым салынса токтойсуздар. Текер алып келесиздер бери. Руслан Шабанов басып келе жатыр. Колозират, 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 бәрі келді. Бол текен бері әкеліңіздер. Өгізөлін алдын атаймыз, текен бері әкілдіңіздер. Золотой Ербол Мырзан атыма. Золотой Түркістаннан келген. Көршілес облыс Түркістан облысынан келген. Золотой Ербол Мырзаның. Ербол Мырзан аты Доллар көп. Аттың аты Доллар көп. Руслан Шабандосы алдым, бәрекелді. Аты келсін кімге Руслан? Бәрекелді мұна. Аттың аты Доллар көп. Аттың аты Доллар көп. Золотой Ербол Мырзан аты мен Руслан Шабандосы алды. Өгіз өлінің алдын атаймыз Кудай қаласа, адалаттарыңызды ауыстырып алыңыздар. Эй, қоя тұр, эй. Қоя тұр. Болот қажы, жақсы бір ақпада беріңізші келіңіз. Сонымен өгіз өлінің алдын атаймыз. Бөке. Ал, ассалам алейкем. Ал, Алдияр, Данияр, бауырым. Пейілдеріңізге берді Алла Тағала, отбасыларыңа береке берсін. Досының малын алма, батасын ал дейді, көптің тілегі қабыл, қанша адамдар. Үш түрлі әулие болады, өзі біледі, халық біледі. Өзі біледі, халық білмейді, өзі білмейді, халық та білмейді. Мына жерде қанша адамдар бар, иманы бар. Алла Тағала қияметке шейін осы сіздердің үйіңізге береке кетпесін, иманды солихалы ұрпақ нәсіп етсін. Амин. Аллаху акбар. Бүкіл текені алыңыз, 300 000 теңге атаймыз қазір. 300 000 теңге салым атаймыз өгіз өлдінін алды. 600 000 теңге атаймыз, бары 300 000, келі 300 000 жіктен. Ортаға тастаңыз бүкіл. Ортаға апарып тастаңыз бүкіл. Бүкіл ішке кіргізіңіз, бүкіл. Бүкіл ішке кіргізіңіз. Өгіз өлдінің алдын атаймыз. Өгіз өлдінің алды. Еңкей! Еңкей! 300 000 теңге салым, бары аласыз. 300 000 теңге салымды кері аласыздар. Ол әрекет жасаңыздар. Еңкей! 300 000 теңге.
300 мың теңге салым бары оластар. 300 мың теңге салымды кері оластар. Еңке! Бүгінгі тамашаның өгіз өлдінің алда талып жатыр ардақта ғайын. Бәрекелді еңке! 300 мың теңге салым бары олас. Көтер! Елжан Чабандоз көтер ватыр көкпарды Елжан! Елжан Чабандоз кетірдің әнді көтер, қос қолдап көтер Елжан! Елжан Чабандоз көтер, құйдырып аландыр, дизіл, құйдырып аландыр! Көтер! Көтер әнді, қалат деген айтты кешелді. Аққайдарда мирас кел! Еңке, өгіз өлдінің алды, 300 мың теңге салым бары оласын, 300 мың теңге салымды келіп оласын. Ағар әкет жасаңыздар құдай қаласа. Еңке, көтер, жара шаламыз көтерді көкпарды, жара шаламыз көтерді атыр көкпарды турала. Ағар шауқар атпен көтерді жара шаламыз, келтіріп басыңды құдай қаласа. Қордайдан келген жас шаламыздардың бірі, Жара шаламыз көтерді көкпарды. Бір шауқан атпенен басты құда қаласа. Өт жара шаламыз өтіре бер жара шаламыз. Жара шаламызға тиді көкпар. Мако шаламызға ұсты қордайдан келген Мако шаламыз. Әт жарларда көгаттың кетсін қалай. Қаш көңілін шықпа абайлар. Мако шаламызға дейді көкпар, қордайдан келген Мако. Шолпан көкеміздің баласы, Шолпан көкеміздің баласына дейді, бәрекелді, Мако шаламыз. Отыра бер 300 мың теңге салым. Ұрғызбай айда. Шомақтың көлі атына дейді, Шомақ Павлоның көлі атына дейді көкпар. Мако шаламыздың тақымында жақынап қалдың. Жомақтың көлі аты ола жануар. Мако шаламыз турала отыра бер. Мако шаламыз бір көтеріп басайын олайын. Мако шаламыз отыра бер. Мәреге турала. Қалат деген ай. Шомақ шаламызға ауысқан екен бірі. Айт деген ай емесей. Шомақ шаламызға ауысты. Шомақ шаламыз басын бұны қордайдың жігіттеріне тиді көкпар қара. Қордайдың жігіттеріне тиіп жатыр көкпар. Бір-біріне пас беріп шауып жатыр. Жара салды Макоға берді, Мако алды. Шомаққа берді. Жаңылмасам, Шомақ шаламыз өтіріп отырым, жаңылмасам. Сол тақыма басып алған келтіріп. Тізгін шықпетті, аттың қара. Қауат деген ай. Мәреге туралай жібер. Тартысып ойып атыр. Аламай атыр Шомақтың тағымынан. Нұржан Палуан барды, қара өздерінің жігіттері барды. Қайта тартып жатыр. Ұнтымақ шаламызға тиді көкпар, Джексон! Ұнтымақ шаламызға тиді көкпар! Таңер Қобылан Емірсан атына тиді ұнтымақ Альпайы! Мәреге қарай туралады бұның! Ұнтымақ Альпайевтың тақымында көкпар! Турала
турала, турала, ынтымақ турала. Ынтымақ Шабандоз турала. Ынтымақ Алпаевтың тағымына жүр Көкпар. Чек санатты сәйгілікпен. Елдар Шабандоз жетектеп кетті. Елдар Шабандоз жетектеп кетті атты қара. Ұлтыма Альпаев Шабандоз'ын тағымына жүр Көкпар әлі Маймұрат Көкеміздің баласы. Шудан келген ұлтыма. Ұлтыма отыра бер, ұлтыма отыра бер. Не деген Көкпар, ей? Міне Көкпар мұны тартыз. Көкпар басталғалы осылай болып жатыр. Теге жерде қалат деген ай. Қуаныш Кәденов көтеріп жатыр Көкпарды. Қуаныш Кәденов. Қайта жерде қалды Көкпар. Қайта жерде қалды Көкпар. Қабат деген ай. Әрекет жасаңыздар, әрекет жақын жерде. Көтер! Көтер әді Елжан Шабандоз көтер! Кеп қалдың турала! Қос қолдап көтер, қос қолдап көтер әнді! Стой енді! Көтер енді қашан! Теке қайта жерге түсті қалат деген ай. Теке қайта жерде. Түймебек келтірдің, Түймебек Шабандоз. Ақ Спартикта Түймебек келтірдің енді. Келтірдің енді. Бекті байландыр. Бекті байландыр. Шылауа, шылауа, шылауа. Еңке! Tekin şerdi. Tekin şerdi. Baru son salınan yok hala. Baru son salınan yok. Nursultan Şabandoz kotördü. Төлеби Нұрсұлтан, Түркістан облысынан келген Төлеби Нұрсұлтан көтерді Көкпарды қара атпен. Қаршыға Бөбетаевқа тиді Көкпар. Келтір басты қаршыға Бөбетаев. Қаршыға турала, жақын жерде турала. Турала, турала, турала. Қаршыға Бөбетаев. Қаршыға жаным өзінің тақымында Көкпар. Турала, турала, турала. Турала, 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 қолажанат, еңке, еңке, бәрі келді, салым салымды, қаршыға Бөбетаев, қарат қайсатей, қайсы қаратей, көтерен түймелік, ұстайынды қаттыр айландыр енді, көтер қаттыр айландыр, қамат деген ай, түймелікті артық көтер атқан болатын,
Жума шамалыз көтеріп атыр ме? Баруын қаршыға бүдет айы, залды баруын қаршыға бүдет айы. Қайсат бей! Байзал аудан Шыңғыз ресторанын президенті Алпамыс Мырзаның жаңа аты Тұрон. Тұрон атты сәйгілігі қаршыға бүбет айып салды. Бәрекелді Рататаның еміріз Ислам шамамыз көтерді Көкпарды. Кет дарға тейді Көкпар. Көтер, қос қолдан ұстаса Ислам берме енді. Ұста Ислам. Керме, аты Тұрон. Аты Тұрон. Байзал аудан Шыңғыз ресторанының президенті Алпамыс Мырзаның аты берем, аты Тұрон. Қаршыға бүбет айын салды, 300 мың теңге салам. О, күз өндіре қалды, бәрекелді. Салым құтты болсын қаршыға. Серке көтеріліп қайта жерге түсті мұны. Ерке Нұршамандыз көтеріп жатыр ме, қалай. Көтер, Ерке Нұршамандыз қос қолдап көтер енді. Теке жерде. Елдар Шамандыз алдыр енді, күйдір байландыр, күйдір байландыр, бекті байландыр, стай енді көтер. Қаватты генай. Yenkey! Teke çiğirdi yani. Yenge! Teke әлі жерде жоғарғымарын күтетін боламыз. Осан түсе өгізөлі аталады. Автоматически аталады. Түйме ек, күйдір байландыр, түйме ек, күйдір байландыр, күйдір байландыр. Күйдір байландыр, түйме ек, күйдір байландыр, шлауға, шлауға. Сырымыз басарып та кейді қасқыр қасқа. Сырымыз басарып бас келе жатыр Көкпарды. Сырымыз басарып бір қамшыны отыра бер. Сырымыз басарып өгіз өліні қалды, 300 мың теңге салым. Теке түсі атайымыз өгіз өлі, теке түсі шама берестер, шама бұздар, бата берді қойған. Теке түсі шама берестер, құда қаласамыз сырымыз басарып бас келе жатыр. Сырымыз басарып отыра бер, бір көтеріп бас, палуан бас келе жатыр. Алдос Вақтың әлем чемпионы сырымыз басары. Бір көтеріп бас сырым, бір көтеріп бас, оны келдіріп басады, дала сырым. Сырымыз басарып турала, турала, турала сырым, шамандыз отыра бер сырым. Кеп қалдың құда қаласы сырым. Бәрекелді сырым, отыра бер білеттің күшіме. 32 тісіңбе қамшын құлағын тістеп келеді. Сырымызда сарым, отыра бер сырым, кеп қалдың сырым. Кеп қалдың 5 метр қалды сырым, 5 метр. Отыра бер сырым, шамандыз түсті, өгізөлді атайымға отыра бер. Сырымызда сарым. Жалауға қарап тұрмыз жалауға.
Сырымыз болса арым әлеге кіргіз сұрттасын. Сырым сұрттасын, сырым сұрттасын. Сырым сұрттасын. Отыра бер, отыра бер, кеп қалдың 300 мүн тенге. Өгіз өлдіңің алды 300 мүн тенге. Отыра бер, қамат деген ай. Елдар Шамамозға тейді көкпар, теке жерді. Теке жерді сырым астында еңкейсай. Теке жерді қамат деген ай, қамат деген ай. Осы салымса алса, өгіз өлді 500 мүн тенге аталады. Еңкей! Еңкей! Қайту өгіз өлдіра алды 300 мүн тенге салым. Еңкей! Көкпар көтерілді! Көкпар көтерілді! Турала, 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 турала! Жауға қарап тұрмыз қайшамамыз, әй! Есеп, еңкей! Еңкей! 500 мүн тенге салым бар аласыз. 500 мүн тенге салым келіп аласыз. Рататаның немересі Ислам Шабандоз салды, бәрекелді. 300 мүн тенге өгіз өлдіріп алды. Сейтіп Нұрлыбек Мырзаның атымен. Аттың аты снайпер. Сейтіп Нұрлыбек Мырзаның снайпер аты Сайгүлі Тұмардың бел баласы. İslam Çamamoz sağlı berekildi. 500 bin tenge sağlım var olasız. 500 bin tenge sağlım kel olasız. Yenkey. Kelvin. Kelvin. İslam Çamamoz sağlı berekildi. Attın atı snayper. Tokta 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 tokta. Tokta tokta tasta dedi. Karşıga tasta dedi. Sivistok sıkılıp dur şapma. Nursultan kayt. Nursultan şapma. Sivistok sıkılıp dur şapma. Şapma kayt. Karşıga kayt. Şapma şapma. Sivistok sıkılıp dur kayt. Төреші де отыр, төреші, рация қайтыңыз. Қайт, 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 Нұрсұлтан қайт. Нұрсұлтан қайт, шаппа. Нұрсұлтан қайт, шаппа. Tekene alıp gelinizdir tekene. Tekene alıp gelinizdir, kayıta atayınız, tekene alıp gelinizdir. Жерде жатса шала бересіздер, аталып қойған жерде жатса шала бересіздер. 500 мүн тенге салым барып аласыз. 500 мүн тенге салым келіп аласыз. Қуаныш кәденім көтерді. Қуаныш кәденім көтерді көкпарды. Қуаныш кәденім бер қамшыны. Қуаныш кәденім. Мерке Қазақстан. Қуаныш кәденім. Бәрекелді Қуаныш Шабандоздың тағында көкпар отыра бер Қуаныш. Отыра бер Қуаныш Шабандоз отыра бер. Он сегізінші мамыр күні осы.
Ağırdağ'ın elde mekende 5 milyon tamaşa kokbarga ötesler Kuday Kalası Şıngız Ağamız verip jatır 18. May günü Berke Ağırdağ'ın Kazakstan elde mekende ötesler Kuday Kalası Kuala Şavaloz'un takımına gitti kokbar Kaysatey Alaka Alaka Külpay kokamızın atma Rembo ma? Atamekin Mirza'nı atmadım da canım olmasam. Kuanış kaderim basmara yatır kokbarda. Otura ver kuanış kaderim. Bugün de kokbardın çempiyonları arıkta atma at kulağı kılansa bana geldi. Kuanış kaderim basmara yatır 500 bin tenge. Bire bugün kulağı kılansa arlayan yetki tıkı otkan. Daniyar Altayar Mırzalar'ın verip jatkan kokbarı 500 bin tenge salım salımlı bere geldi. Kuanış Kadena. Satyan Sarbek koterdi kokbar. Satyan Sarbek getirip jatır kokbar. Satyan Sarbek alav. Danyar Kovlan'ın Mirza'nın alavat sevgili getirdi kokbar kara. Koldan kola hazır ekmetti kara. Kay Şavaloz mu otursa Bibar Şavaloz baskıyla jatır kokbarda. Bibar Şavaloz'a Berke bir şulap koysanız da kaylaslar mı? Bibar Şavaloz bas göre jatır kokpardı Bibar Şavaloz. Avayla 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 avayla. Bibar Şavaloz avayla kep kaldın. Baruan. Tokta tokta at kuladı. Baruan. Berekede Kuanış Kadir'im saldı. Rembo'nun törtüncü salımı. Atamekin Mırza'nın Rembo attı saygılık ve Baruan. Berkavda'nın Kuanış'ı. Boğumun iftar avliyeti bana. Boğumun Nurdavliyet ağamızın tuğal enesi. Atamekin Mırza'nın Rembo attı saygılık ve Baruan. Bugün de Tamaşa'nın kempiyeli Baruva Kuanış Kadiyeli. Böyle geldi. Savunlar kutubana versin. Tatkan Momun'u aylandırıp aldırıp saldırdı. Böyle geldi.